Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jangan lupa saksikan dakwah Teungku Wahid yang terbaru. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Watèe trok bak WC, watèe trok bak WC, siap, nyoe posisi ureueng gasien, cina. Kan ada pun pakai drone di sini. Tapi nyoe ka kaya ka trok benda. Ha, cina, ya posisi ureueng gasien. Watèe geuneuk trok, nyoe WC pageue plastik. Plastik itam ka beukah lom, ka keunong lom. Blah rot noe ôn geuruthong, ôn pisang thong. Alèh nyan na ôn pineung lom geusawak situ-situ nyan. Rupanya teupeu watèe geuneuk trok, nyang geuduek. Hana geuduek langsong, geuduek lé siat. Geukalon wie, geukalon nyoe. Geukalon u likot. Geukalon u keue. Nyang aneh, geukalon cukôp jiôh, keudéh uneuen geukalon wie cukôp jiôh. I sampéng geuh nyan meuruwa ubé dayah. Ai meuthom, yue ôn pineung nyan. Mata meuruwa blek, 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 yue deungoe. Sab geusilak rot geuduek ju. Watèe geuduek geutran ék. Rupanya watèe geutran ék, teukeujot meuruwa itu. Geurubang, geurubung, geurubang, geurubung meulampai lah, gobnyan nyan teukeujot. Sama-sama teukeujot. Ingat nyang pat teukeujot, ya, geurubang, geurubung, geuplueng cit. Sira geuplueng berarti la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang aneh, la ilaha illallah, bak babah ék lam bunga. Nyan kacamata sebelah-belah udah kaca pion Honda. Oh, rebonding, meunan teugering-gering, masya Allah. Iluwa cukôp keutat gitu. Ukuran keutat, siluweue keutat lé, rapat punggong, rapat meunoe, geutoh eunteuk hai jeuet. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari ban bandum sigala jinéh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubri beumacam-macam nikmat keupada geutanyoe bak malam nyoe. Di antaranya nikmat neubri lé Allah nyang paleng rayeuk, nyang sering geuseubut-seubut lé ureuëng nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi di balek nyan na nikmat nyang paleng rayeuk nyang sering geutanyoe tuwoe, yaitu nikmat geubangkit Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Kareuna na Nabi Muhammad kheueh tateumeung rasa nikmat iman. Kareuna na Nabi Muhammad kheueh tateumeung rasa nikmat Islam. Juga nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat geupeugét geutanyoe lé Allah keu umat Muhammad. Alèh nyan nikmat geutanyoe geupeulahé lam bumoe Aceh, lam pruet ureuëng Aceh nyang mayoritas umat Islam. Nyoe kadang-kadang nyang le trok bak keunan tuwoe geutanyoe. Juga nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan nikmat nyan beutateumeung puwoe troh bak Allah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan neupeutroh dan neulipat gandakan keupada junjungan alam, Nabi geutanyoe nyang malam nyoe taperingati peristiwa Isra dan Mi'rajnya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan para sahabat, dan juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat ubena gurée-gurée geutanyoe bandum, Teungku, Abu, Walid, Ayah, Abi, Abati, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid yang geutanyoe cintai, juga kepada seluruh imam-imam rawatibnya, dan meunan cit penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik nyang na di Gampông Beurawi, baik Geuchik baru atau Geuchik lama, juga serta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika dan seluruh unsur KPA, juga dari dinas-dinas, baik dinas syariat Islam dan sebagainya, juga yang mulia dan yang terhormat, yang hana mungkin kita sebut satu persatu, kepada seluruh hadirin wal hadirat, dan kepada protokol yang telah memprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, singoh pih na dakwah di Blang Padang. Peurumoh Ustaz Jeffrey Al-Bukhari almarhum. Jadi malam nyoe, bèk that brat inoe aju, sebab na lom singoh. Jadi malam nyoe, lôn tuan sebenarnya pih memang leulah that-that. Mulai phon Maulud jadwal dakwah sampai malam mak meugang. Malam mak meugang piôh dakwah nyoe nyang ka lheueh lôn dakwah ka 130 malam leubeh. Nyoe bak lôn dong ka meutot-tot su-su hana teubiet lé. Jadi nyoe lôn tuan lakèe meu'ah kadang dak teuk kadang roh bagah meupiôh bacut. Kadang poh-poh 2 roh piôh bacut. Nyoe malam nyoe tatamong bak inti permasalahan. Peristiwa nyang taperingati malam nyoe peristiwa Isra dan Mi'raj. Di peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe peristiwa nyang luar biasa. Malam lam donya nyoe nyang paleng mulia, malam lam donya nyoe nyang paleng mulia, mulai phon jeuet donya sampai kiamat, nyang paleng mulia di sisi Nabi nyan keuh simalam. Malam 27 Rajab. Pakon bak malam nyan Nabi geutanyoe meureumpok kalon Allah ngon mata ulèe. Jadi nyan keuh nyan malam nyang paleng mulia lam donya keu Nabi, keu Nabi. Karena beliau dapat melihat langsung Allah Taala. Keu geutanyoe umat, malam nyang paleng mulia lam donya nyoe nyan keuh malam lahé Nabi. Seandainya hana lahé Nabi, hana Isra Mi'raj, hana meutateupeue pih deh. Hana meutateupeue pih, laén-laén buleuen hana tateupeue. Ka hana geutanyoe. Meunyoe meunan malam nyang paleng mulia keu geutanyoe, malam lahé Nabi. Keu Nabi, nyan keuh malam 27 Rajab. Jadi peristiwa Isra dan Mi'raj, peristiwa iman dan kufur. Nan deungoe, nyang ureueng inong nyang ka na neuba-neuba aneuk, neupeuseungab, nyang seungab ngon dot, neubi dot, nyang seungab ngon dik, neubi dik. Nyang até neubi dot ngon neubi dik han tem seungab, neucok, neugidu. Ha? Han, pane mati manok saboh-saboh umpung neugidu aneuk hana. Jadi dakwah jih ka hana si, meusibuleuen sigoe hana teuntèe, meusithon sigoe kadang hana. Jadi bèk sampai nyoe ata trép-trép sigoe keucewa lom, keucewa gara-gara gabuk aneuk miet. Jadi nyoe ka siap untuk deungoe dakwah. Bukan. Peristiwa Isra dan Mi'raj, peristiwa iman dan kufur antara kafé ngon Islam. Sebab setelah terjadi Isra dan Mi'raj, ureueng dua boh versi watèe nyan. Sebahagian ureueng Islam watèe geudeungoe cerita Isra Mi'raj Nabi beurangkat nyan han geupatéh. Sehingga geubalek geutamong kafé teulai. Na ureueng kafé iduek iseumiké, abéh iseumiké, dudoe mengucap dua kalimat syahadat tamong Islam. Meunyoe meunan Allah Taala peue nyang geupeugöt lam donya nyoe tidak pernah luput daripada hikmah. Aci deungoe nyoe nyang jeuet ileumèe Nabi. Jadi bèk tanyong meusi bak teungku atawa bak ureueng laén, tatanyong meunoe. Nyoe jeuet tanyong jih. Keupeue Tuhan geupeugöt pulan? Nyan jeuet kheun tanyong keupeue. Nyan deungoe? Bèk tanyong keupeue Tuhan geupeugöt pulen. Meusi tabah, keupeue Tuhan geupeugöt gunong, keupeue Tuhan geupeugöt uteuen. Han jeuet tanyong keupeue. Nyan meunyoe bahasa dari segi ibadat, meunyoe tatanyong keupeue Tuhan geupeugöt, kureueng aja. Sebab Tuhan peue nyang geupeugöt nyan hana luput, hana mayang-mayang, hana meu'en-meu'en, tidak sia-sia. Broh nyang geupeugöt Tuhan, broh-broh nyan na manfaat. Meunyoe meunan kiban cit tatanyong teungku, tatanyong peue manfaat atau peue hikmah. Peue hikmah Allah geupeugöt pulan. Maka setiap peue yang terjadi, semua ada hikmah. Malam nyoe sampai hana jadeh bagi piala. Pakon hana jadeh bagi piala? Nyoe na hikmah. Sebab teukeudi teumeung piala nyoe mandum lé awaknyan, na nyang lumboi sa meuteumeung teutap ka lumboi sa. Pakon? Lôn lumboi sa. Eh, Wahid, bukan ka lumboi sa. Meunyoe meunan mandum na hikmah. Aci neueu Allah geupeugah na, tidak luput daripada hikmah. Di sesuatu geupeugah lé Allah lam donya nyoe, adakala untuk geutingkatkan iman ureuëng nyang ka meuiman, geupeukafé ureuëng nyang ka kafé. Aci peumiké dah. Ék muphom surah lôn. Geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman, geupeukafé ureuëng nyang ka kafé. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, nyan hana manfaat. Ureuëng ka kafé tapeukafé, keupeue hana, keupeue manfaat? Ureuëng ka meuiman, keupeue tapeuiman? Keupeue cit ka meuiman? Aci teungku lok Quran nyan hana manfaat. Di dalam Al-Quran meulai phon Quran tareumpok mandum-mandum Allah le that geuh, "Ya ayyuhalladzina amanu." Jadi amanu ureuëng meuiman geuh ya Allah. Adak meudeh kan dulé ureuëng kafé geuh. Tapi bak ureuëng meuiman geupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureuëng meuiman, tamong lam Islam beuseumpurna. Padahai ka meuiman, keupeue tamong Islam? "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng meuiman, jaga droe dan keluarga daripada apui nuraka. Ureuëng meuiman, keupeue jaga droe lom? Cit ka gét nyang ka meuiman keu Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Jadi mandum-mandum ayat le that Allah geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu," niet that nyang geuhôi, "Ya ayyuhal kafirun." Meunyoe meunan mandum na hikmah. Meunyoe ureuëng ka kafé teungku, meusti teukeudi tapeugah naseuhat keu jih, beurangkapeue jeuet peugah, tetap tidak akan berubah. Bahkan bak phon ayat Quran Allah ka geupeugah, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Sesungguhnya, innalladzina kafaru, mereka yang sudah kafir, ureuëng nyang ka kafé, neupeugah lé Allah, sawa'un. Peue makna sawa'un? Sama kheun Tuhan, sama saja. Keu contoh lam tafsir Abu Lahab, Abu Jahal. Nyan hana makna dakwah keu ureuëng nyan. Walaupun Nabi geudakwah, tapi hana makna. Allah neupeugah sawa'un, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak? La yu'minun. Di ujung ayat, mereka tidak akan beriman. Meunyoe meunan na ureuëng kheun, tsunami di Banda Aceh hana makna meulimong. Keunan ureuëng kheun? Hana makna. Pakon? Karena di Banda Aceh uroe nyoe teudaeu ureuëng sôk siluweue keutat. Ureuëng bajée pas. Malah lôn kalon tanyoe bak meuseujid raya lôn tuan seumayang, nyan dikeue meuseujid sudah menjadi pajak. Ka jeuet keu pajak. Ureuëng meukat balon, meukat segala meukat, di ureuëng meukat nyan tan seumayang. Bak binéh kulam lôn inan meukat, lampah lam kulam, lam kulam taru. Nyang dong ikeue meuseujid, nyang foto-foto macam dum inan. Meunyoe meunan na ureuëng kheun tidak ada makna, soe peugah hana makna? Nyang peugah hana makna, soe peugah? Mandum na makna. Rupanya tsunami barosa geujok Tuhan kon keu awaknyan. Tsunami barosa kon keu awaknyan. Keu soe cit? Keu ureuëng meuiman. Nyang beureukan ka ureuëng meuiman nyoe iman ka laéh bacut gara-gara geu-eu tsunami. Meusti tabeukeue keunoe saboh jeuet. Balik keu, hana monitor keunoe. Saboh dah. Laén jeuet keudeh. Nyoe hana su keunoe, kiban cara. Satu ya. Ah, cit kan? Tsunami barosa geupeugah lé Allah keu ureuëng meuiman. Nyang beureukan ka meulayeue laén bacut meutamah iman. Nyang beureukan ka na seumayang limong boh watée gara-gara lé tsunami meutamah tahajud ngon duha. Gara-gara tsunami barosa beureukan beu yak beuet meutamah jeumot yak beuet. Keu awak nyang hana tem nyan cit hana sapeue. Hana kon keu awak nyang geupeuingat Tuhan. Ureuëng-ureuëng nyang ka memang ka geutôp pintoe até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim, memang ka geukunci até. Beurangkapeue jipeugah nyang hana seumayang, sampoe nyoe teutap hana seumayang. Tatanyong bak ureuëng nyang hana seumayang, "Ilôn watée tsunami na keunong ron?" Geujaweueb, "Lôn phon iba lé ié." Phon that lôn teungku impai lam pulo teungku watée jibeudôh ié kée lé phon nyang phon. Encong bak rambot di sawah. Tapi sampai uroe nyoe hana neuseumayang. Tatanyong pakon hana neuseumayang, jaweueb trauma tu. Asai lôn jak bak kulah lôn eu ie gok-gok ka seumayang bak teuma. Gobnyan keu ie kulah trauma, geukeu ie Extra Joss hana trauma ma. Lam paih lam kulah. Cit teungku kalon lôn peugah meunyoe hana manfaat, nyang peugah hana manfaat, di sini Allah teupeugah sesuatu. Allah hayeue teupeugah sesuatu, geuyue teumike bak tanyoe. Allah geupeugét makhluk lam donya nyoe na nyang leubeh raya, na nyang leubeh halôh. Ubeuet that. Allah geupeugét gajah. Ibu tahu gajah? Geupeugét leubeng lé Tuhan. Ibu tahu leubeng? Leubeng. Tidak tahu leubeng, jangan tahu ni. Sebab ureueng Aceh lagèe nyoe meukeulidô that. Hai dah. Bunoe lôn piôh sinan kan, lôn mubloe bak keudè. Aneuk inong meukat. Di lôn tanyong yue, lôn bai lôn hanjeuet boleh, tak ada sabar lagi. Bai lôn, lôn hanjeuet bahasa Indonesia, bahasa Aceh ka peugah cukup, hai peugah bahasa Aceh. Tapi dah, dia lôn bahasa Aceh. Awak Aceh cukup hom. Siaran radio Aceh hai deungoe. Aci na penyiar radio, meunyoe peugah haba. Ini ada sebuah permintaan lagu dari, ini dari Ngalon. Oma, oma, leupah bak lidah tamat, pasoe u luwa lidah. Beurôh-rôh ju bahasa Aceh, bahasa Aceh beurôh, bahasa Indonesia beurôh. Meunyoe peugah, peugah beurôh. Bèk ada meukeulidô, bahasa Aceh meukeulidô. Dipersilakan kepada Pak Keuchik. Hai jadi. Pak Geuchik. Pak Keuchik, Pak Geuchik. Lôn Aceh Timu je. Masa emang Aceh nggak bisa gitu loh. Boci deungoe lé. Kanturi leubeng, leubeng kanturi. Leubeng makhluk Tuhan nyang paleng halôh. Allah geupeugah bijak. Dua droe ureueng kalon. Nyang peurtama geukalon lé ureueng kafé. Peue kheun lé ureueng kafé? Allah geupeugah gajah cukup le manfaat. Gajah nyan jeuet tayue tarek kayèe lam uteuen nyang raya-raya bak gajah. Moto rot lam lueng tayue boh taloe tayue mat bak gajah jitarek u ateueh. Jadi kareuna gajah rayeuk barang-barang nyang brat jeuet jikeureuja lé gajah. Meunyoe meunan kheun ureueng kafé manfaat that gajah. Tapi apa peue ata geupeugah lé Allah leubeng, peue ata hikmah bak peue ata manfaat bak leubeng. Leubeng cukup halôh geupeugah Tuhan, jangankan jitarek gajah, aneuk manok rot lam lueng jitarek, hai jitarek. Meunyoe meunan kheun kafé, Allah Taala nyan hana buet laén. Meutamah kafé. Kafé kana meutamah kafé ngon awak seumiké nyan. Meutamah brat ngon simban geuteut lé Allah. Geutanyoe ureueng meuiman kon meunan cara kalon. Watèe taeu lé ureueng meuiman geukheun, Allah geupeugah gajah sesuatu makhluk nyang rayeuk, nyang hana aneh bak Tuhan, mudah nyan. Suatu nyang rayeuk, rayeuk mangat, rayeuk, rayeuk peugah hana susah. Contoh, geupeugah mata bak gajah, ubé boh su nyoe. Mata. Geupeugah punyueng lé Allah Taala, jeuet pot droe gajah. Ôn punyueng gajah ubé tika duek rai. Geupeugah ulèe ubé tong Indomie. Geupeugah jantong ubé yong ma. Geupeugah lambông ubé dispenser. Akhirnya geupeugah kantong peranakan, tempat iduek aneuk, kantong rahim ubé kulkas dai pintoe. Geupeugah pha gajah ubé tamèh raya. Geupeugah idong gajah ubé raya. Meunyoe meunan peue nyang na bak gajah raya-raya nyan hana aneh. Mudah bak peugah bak ata raya. Tapi ci kalon leubeng geupeugah lé Allah nyang cukup halôh. Masya Allah. Apa yang dimiliki oleh gajah ada pada leubeng. Peue ata nyang na bak gajah na bak leubeng. Na mata bak gajah, leubeng pih na mata. Leubeng na babah, leubeng na punyueng, leubeng na punggong, leubeng na idong, leubeng na jantong, leubeng na limpa, na ginjal, na kantong peranakan, na rahim, imeue aneuk leubeng cukup le aneuk. Tanyoe ubé raya, peurumoh ubé raya, rumoh-rumoh raya, aneuk saboh tan. Leubeng beujai-jai nyoe. Tanyoe na nyang ka ubé raya rumoh, peurumoh ubé raya, aneuk saboh tan. Untông na ikheun leubeng, dia geulong bang droeneuh. Tuhan ikheun lom, peue teuka peurumoh dua tu. Meunyoe meunan, leubeh geutanyoe meutaeu han deuh Allah geupeugét. Masya Allah, meutamah iman ureuëng nyang ka nyoe meunan cara kheun. Tibak tanyong keupeue geupeugét bulan Allah. Allah tidak pernah sia-sia di dalam menciptakan sesuatu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe peristiwa Isra dan Mi'raj nyang akan tapeugah nyoe, peristiwa iman dan kufur. Jadi mudah-mudahan nyang ka meuiman baroe meutamah iman, nyang ka jeuet nyang ibadat meutamah jeuet, nyang hana ka aku tapeugah nyoe. Cit ka hana. Ha, maka hadirin yang berbahagia, tadeungoe peristiwa Isra dan Mi'raj ka tapeugah. Peristiwa Isra Mi'raj nyoe meunyoe tapeugah teungku simalam beungoh habéh. Ijak trép that sampai trok meurumpok ngon Allah, jak cok seumayang sampai treun bagaimana Nabi bak geupeurunoe ureuëng bak seumayang. Nyoe meunyoe tacerita habéh teungku that trép watée. Ha, lôn tuan pih han sanggob, nyoe ka na su han sanggob bak lôn dong han meukarat lagi. Meusti neupeuduek kursi ni duduek han ma cit. Cit ka hék that-that. Tapeugah beu sapat hikmah nyoe ci neueu. Ureuëng watée nyan teungku nyang han patéh, nyang han patéh cerita Isra Mi'raj, itu wajar. Pakon wajar? Sebab nyoe, Nabi Isra dan Mi'raj ayat tanyoe keunoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Dari Masjidil Haram nyan teungku dari Mekah ke Masjidil Aqsa, Palestina. Palestina bak iprang-prang lé awak Israel baroesa keunan. Nan teumpat? Ha, sana. Lewat simpang Janco wit ni. Nyan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, watée nyan ditempuh dengan perjalanan menggunakan alat transportasi unta. Karena watée nyan golom na kereta apui, golom na Honda, golom na moto, golom na pesawat. Jadi ureuëng jak ngon unta biasa nyan jak-jak ureuëng nyang jak dari Mekah ke Palestina nyan 3 buleuen jak ngon unta. Contoh teungku, dari Mekah Nabi geujak u Madinah nyan jameun ngon unta 12 uroe trok. Meunyoe jinoe 8 jeuem teumbus. 8 jeuem. Lôn kalon ureuëng nyan lôn ék moto 8 jeuem dari Mekah itakan lheueh Maghrib teumbus 8 jeuem trok u Madinah. Artinya idéh teungku moto iplueng meunoe jih, 130 rata-rata. 130 nyan moto lagée semacam Sempati Star, Kurnia, Anugerah watée nyan, nyan 130. Bak tanyoe na cit 130, sibak tiang listrik. Idéh. Nyan, 40 ija. Idéh na teungku, 130 rata-rata itu. Artinya tanyoe hana ragu tu. Tanyoe duek lam moto di Arab, teungku hana ragu tu. Hana ragu tu meunoe, meusti teungeut supir. Meusti supir bak iba moto teungeut. Nyan beda ngon tanyoe teungku. Idéh adak teungeut, meugroe-groe teungeut jeuet, han rhot lam lu. Icok bantai peuduek di keudroe supir, han rhot lam lu. Beda ngon bak tanyoe di Aceh, tanyoe inoe asa ka teupet mata, pluek aju teungku ban jaga ka lam kubu. Hai ka rhot lam lu jaga sigoe ka lam kubu deh. Jaroe supir meuraba-raba, dia malaikat peue nyan, anu kunci moto tu. Di Arab han rhot lam lu, pakon han rhot lam lu, karena hana lueng di Arab, pane rhot. Di Arab jalan ubé raya, iplueng moto 10 boh, 30 iplueng jeuet. Hana ikoh kaméng di jalan ni. Hana ikoh kubu, hana awak tadi RBT, hana meusangkot ngon becak lom kan. Jadi iplueng jeuet 130 iplueng nyan ban kelebihan di nanggroe Arab. Bukai lé 8 jeuem. Nabi jameun geujak 12 uroe baroe trok. Pakon? Karena ngon unta. Ngon unta geujak. Jadi watée nyan teungku ureuëng han patéh cerita sebab Nabi dari Mekah ke Palestina, siuroe simalam kejadian, kan lailan. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram, satu malam kejadian. Lam simalam dari Mekah, iho Palestina di salom. Igob 6 buleuen ija, han patéh. Meunyoe ureuëng han patéh watée nyan, wajar. Wajar. Tapi meunyoe jinoe han patéh, kan wajar. Kurang ajar. Pakon? Karena ureuëng jameun golom geu-eu kecanggihan. Contoh di Beurawe nyoe jameun. Di Beurawe nyoe ureuëng tuha-tuha jameun geukheun. Nan toh lé talôn peugah jameun. Nyang geukheun jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Cuba neubayangkan nyan barô kheun jameun. Boh ubi keu bu, memang golom na bu ureuëng watée nyan. U keu eungkot, hana eungkot. Jadi geucok u geulawak ngon boh ubi baju. Asap keu keuleumbu, memang gohlom na keuleumbu, jadi entée peureulée lé jamok geupeudeh asap. Apui hu keu jak limbot, entée sijuek geupeudeh apui geuék. Ya, apui samping. Jadi nyang keuduek ngon jameun. Jameun geukheun lé ureuëng tuha awai nyang na di Beurawe, aneuk, akan troh saboh watée singoh ié lam beusoe, apui lam taloe. Na tom neudeungoe bahasa nyan? Ya. Jadi, ié lam beusoe, apui lam taloe. Bak watée nyan Teungku meusidroe hana soe patéh. Pakon hai patéh? Wajar hana patéh watée nyan, memang hana teubayang ureuëng. Teubayang lé ureuëng pakiban cara ié lam beusoe, sabab hana beusoe lagée lawét nyoe beusoe ruhueng. Jameun nyang na beusoe, beusoe reng keureta apui, kiban teuma yub dalam geupeudeh. Hana geu beusoe ruhueng deungoe. Jadi hana mungken ié lam beusoe. Apui lam taloe, kareuna jameun barô geu taloe, taloe tapéh sagai. Alèh nyan taloe jok geuputa geuikat bubông rumoh. Geuseumiké cit meunyoe apui lam taloe, meututong di taloe. Rupanya Teungku hana geu canggih lagée lawét nyoe. Tapi meunyoe uroe nyoe bahasa nyan han tapatéh, pungo ureuëng. Na ureuëng lam kawan nyoe nyang han patéh apui lam taloe. Nyang han patéh keunoe jak nyang peuramah listrik. Neu-eu nyoe payah neurebonding keriting awak nyoe. Meunyoe meunan nyan keuh bu, meunyoe udot duek noe canggih jameun han tapatéh cerita Isra Mi'raj, bangai that ayoe mantong. Bangai that ayoe. Nyan, meunyoe jameun nyoe, jameun dari Banda Aceh nyoe geujak u Langsa habéh watée 4 uroe. Jameun. Meunyoe jinoe Teungku 8 jeuem bagi tajak Meukah Madinah, nyan meunyoe ngon moto, tajak moto pribadi 8 jeuem tumbôh, keudeh u Tualang cut bak lôn. Lewat Langsa. Jameun ureuëng watée keuneuk jak u Langsa jameun inoe ureuëng Banda Aceh, geukulah bu-bu, geukulah bu dumpeue, alèh nyan geudong bak stasiun, preh keureta apui woe Meulaboh. Inan dong seumalam. Ka habéh watée seumalam dong inan pajoh bu-bu na bak stasiun. Geuék keu keureta apui jameun, keureta apui jameun Teungku memang nyoe lagée nan, keureta apui geukheun. Peudeh apui dah. Geucok kayée raya-raya peudeh apui. Meunyoe keujeuet ureuëng treun keureta apui jameun, tutong ija krok, geutrok teuba ilu kolor tutong. Kareuna apui dalam, hana patéh niteng bak ureuëng tuha-tuha nyoe. Watée geuék keureta apui Teungku ka keuh lheueh peusapat ureuëng mandum, nyan ureuëng geuteubiet, pat cukôp jauh-jauh geujak keunoe Teungku. Lam uteuen geuteubiet, ideh trok dua uroe geuteubiet, geulingkeue uteuen geujak keunoe geujak u Langsa. Barô geuék keureta apui. Watée ék keureta apui, beudôh keureta apui, keureta apui jameun bak ijak kan meusu rupoh hana jiôh ijak. Bak ijak, ék cong, ék cong, ék cong, ék cong. Jadi ék cong hana jiôh ijak, ék. Sira ijak nyan meusu lom. Tududu, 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 tut. Tududu, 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 tut. Tududu, tududu, tududu. Nyan beurangkat dari inoe, trok u Seulimeum, siuroe baru trok. Piôh lom Seulimeum inan, ka simalam tu Seulimeum. Alèh nyan ék lé ureuëng inan 15 droe tu, beurangkat lom, tududu, tududu, tut. Malam singoh baru trok lagi. Habéh watée 4 uroe baru trok keudeh u Langsa. Tapi meunyoe jinoe, nyan keucanggihan nyan. Begitu dekat rasa dunia ini. Cukup coba kamu. Maka hadirin yang berbahagia, kita itu peristiwa Isra Mi'raj, karena Allah leubeh teupeue bahwa nyoe akan terjadi pro dan kontra. Tidak mungkin dipatéh, han dipatéh bagah-bagah that. Sebab misalnya manusia ataupun meunyoe bak agama payah that bak tapatéh langsung. Maka Allah geuteupeue nyoe, geumula ata ayat nyan sineuk. Nyang meunyoe geutanyoe nyang peurati, Teungku nyang na ileumèe bacut, nyoe bak ayat nyoe kan ka jeulaih. Aci neueu ayat jih kan, ayat lôn baca bunoe. Subhanalladzi. Maha suci Allah. Subhanalladzi asra. Jadi kalimat jih asra. Di asra nyoe bahasa ureuëng beuet mutaadi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Jadi kalimatnya memperjalankan, bukan berjalan. Pat beda deungon meunyoe memperjalankan iba lé gob. Meunyoe berjalan jak keudroe. Jadi Nabi Muhammad kon jak keudroe keunan jih. Nyang keujeuet ureuëng mantong hai patéh nyan bangai, kon jak keudroe Nabi, geuba lé Allah. Iji beda ata jak keudroe ngon iba lé gob. Satu contoh, ata jak keudroe ngon iba lé gob. Meusi sidom, Teungku, sidom. Dari Banda Aceh nyoe beurangkat beungoh, seupôt, ék trok keudeh u Langsa. Beungoh beurangkat inoe seupôt, ék trok Langsa ijak sidom. Han kan? Meunyoe ijak keudroe. Tapi meunyoe iba lé gob peue masalah? Lôn beudôh lôn i Tualang Cut beungoh bunoe Teungku, poh 9 beungoh lôn beudôh deh. Lôn sôk bajèe lam gantong bajèe lôn. Inoe pih keu gantong putéh peue brèk. Laén bahasa. Di kamoe sideh nyoe gantong beutôi. Na bahasa Aceh Utara brèk begitu. Na bahasa Aceh Utara sebahagian kéh itu. I Banda Aceh balum. I Meulaboh ipok itu. Aceh ni yang orang Meulaboh ya. Ha, ipok ni. Jadi bahasa beda-beda. Jadi tengok boh pit, inoe patai itu. Boh pit, boh pit, tahu boh pit? Boh pit, tanyoe hinoe boh pit. Di Meulaboh meunyoe takheun daerah Nagan Raya boh pit, meunyoe salah-salah bak muka di. Boh pit nyan bahasa Gajeue di Meulaboh. Jadi meunyoe taneuk kheun boh pit, bucik deh teungku, boh pok. Man boh pok na dijalok tanyoe. Hana bahasa. Lagèe tanyoe kéh, nyan kéh, kéh. Tanyoe kan kéh. Kéh gas atau kéh aneuk nyang kéh. Di Meulaboh teungku nyang kéh nyang pakai aneuk. Nyang pakai kayèe, kéh kayèe jameun ABC nyan, siap nyan kéh. Tapi meunyoe nyang pakai gas nyan kon kéh, ikheun cantik. Nyan Meulaboh cantik. Sebab lôn tuan ku deungoe di samping lôn na kéh saboh watèe nyan ikheun lé sidroe aneuk inong, aneuk inong dara tanggong ikheun, "Ayah, nyan seupôt cantik, ayah." Itunyok dulu, ilôn ka beutôi lôn. Ipeugah seupôt cantik, itunyok dulu, lôn pikir lôn cantik, ilôn ka beutôi bau. Geusok lé ayah jih keudroe geucok, nyoe cantik lôn payah kan. Tinggi-tinggi lôn lôn. Di bahasa laén-laén. Nyan. Bukan lagèe silop, di kamoe di silop, na sebagian Aceh Utara kauh tu. Jadi meunyoe tapeugah perbandingan bahasa Melayu, ya sampai di Melayu, ha. Ya kan? Di kamoe di wét meukeun, di Pidie wét ikheun. Ajak ka wét keunan. Nyan hék. Di kamoe sideh puleun lempu, di Pidie plen ikheun, plen. Ha. Ahlinya kamoe nyoe jaroe meukeun, di Pidie arau ikheun. Ha, itu berdepan yang bahasa nyan, sampai 8 thon han tepat bahasa. Bukan. Ilôn bahasa droe, bukan droe, terjemah bahasa droe nanti. Aci deungon lôn peugah bunoe sidom, nyang cipta sidom bunoe ku watèe lôn tuan jak sideh bunoe, ibeudôh sidom nyoe ku ilôp lam gantong watèe lôn atau lam balum lôn sineuk. Ilôp lam balum lôn. Keubeutulan malam nyoe ka trok bunoe. Lheueh lôn tuan dakwah malam nyoe ku lôn beudôh lôn ngon tu. Insya Allah bèk na halangan sapeue bak jalan, suboh-suboh ka trok lôn keudeh, lheueh suboh ka trok. Lheueh suboh atau beungoh singoh poh 7 ka trok lôn keudeh rumoh, lôn sut bajèe, lôn cok bajèe, lôn gantung bajèe. Iteubiet sidom nyang na lam balum lôn. Ya, teuntèe meureumpok ngon sidom sama sidom lah. Ya kan? Meureumpok ngon sidom nyang na di rumoh. Ya, teuntèe sidom nyang na lam balum lôn nyoe kan cerita jih sama bak sidom nyang na di rumoh. Ipeugah rumoh hék that woe Banda Aceh. Nyan meunyoe sidom nyang na di rumoh ipakék logika, teungku, iseumiké ngon akai ikheun pané mungken kajak u Banda Aceh meuéh langsa putôh kajak. Tapi teuntèe jaweueb lé sidom nyang na lam balum lôn, lôn kon kujak keudroe, kugubai di buah ini. Teuntèe sidom nyang na di rumoh itu, oh, wajar. Beda ata jak keudroe ngon iba lé gob. Inilah peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi kalimatnya memperjalankan. Subhanalladzi asra, maha suci Allah yang telah memperjalankan abdihi, hambanya. Ini juga aneh. Nyoe juga aneh kalimat jih, abdihi, hamba. Sebenarnya, meunyoe cara logika geutanyoe uroe nyoe, nyang leubeh cocok ngat bèk mumang nyoe meunoe jih ayat jih deungoe. Artinya kon cuma balik Quran nyoe. Ayat jih nyang cocok meunoe. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Jelas nyang Muhammadin nyoe. Tapi nyang meutuléh nan, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi hambanya nyoe ka ragu tu. Hai bagi ureueng nyang ragu. Pat ragu keu soe sebenarnya hambanya. Uroe nyoe geutanyoe mandum mengaku hamba. Nyoe meusti tatanyong bak malam nyoe, droeneuh nyoe hamba Allah. Nyoe beutôi. Tantang roh dia Isra Mi'raj. Tapi ternyata kadang dia jangankan Isra Mi'raj, meucerita hana teudoa. Rupanya beda deungon meunoe jih. Geutanyoe uroe nyoe mengaku diri sebagai hamba, mengaku, tapi belum tentu Allah geuakui geutanyoe. Nabi Muhammad geuakui lé Allah, walau tidak mengaku. Tanyoe mengaku droe hamba, tapi kon hamba Allah sebenarnya tanyoe uroe nyoe. Watèe tapeuriksa pipi, tapeuriksa, tapeuriksa, nyang beutôi tanyoe uroe nyoe hamba péng. Meunyoe keu péng maka tatinggai agama uroe nyoe. Aci nyoe barosa, kan masalah O dek, ipeue, B dek, C dek, hana teupeue dek ujong tu. Geutak le meuramah ureueng. Bak ijak iba péng lam gampông, yue teken ureueng Aceh prak pruek geuteken. Geuteken laju, prak pruek teken, teken. Nyan untông ikheun teken ngon jaroe. Adak meusan kira yue teken ngon gaki, ngon gaki geuteken. Meusi peugah nyoe kubi péng 5 juta, droeneuh hana payah keureuja sapeue, syarat cap ngon punggong, geucok cap, geuboh bak punggong, geubidu. Geubiduek nyan ban peureulèe keu péng. Nyan, maka geutanyoe uroe nyoe hamba péng. Kon hamba Allah. Tameungaku hamba Allah. Iji nyang beutôi hamba Allah, apapun yang Allah berikan, taba bak jalan Allah. Allah geubri sehat nyoe, jak bak jalan Allah. Allah geubri harta nyoe, harta nyan ro bak jalan Allah. Aci neu kon aneh. Di Banda Aceh nyoe ureueng rumoh ubé-bé raya, toko meutingkat-tingkat. Sidroe geupeugöt sanggob. Ya. Kan sidroe peugöt. Ureueng peugöt rumoh ubé raya na yum rumoh 2 M, 3 M, padum droe peugöt. Na tom pernah jak peugöt pengumuman lam gampông, syedara-syedara, neubantu lôn keuneuk peugöt rumoh 3 M. Nah, hana. Ternyata rumoh geutanyoe sidroe sép sanggob tapeugöt. Tapi rumoh Allah rab saboh gampông, lhèe boh gampông dan lain-lain. Hana rumoh Allah. Peumeurintah na nyang le péng, han le rumoh Allah. Nyang keujeuet uroe nyoe meunyoe kon bak rumoh Allah tatem ro péng, peugöt kantô bupati Teungku, lam jeuem situ. Ci neu kantô bupati ubé-bé raya, di Meureudu Teungku pakai jalan tol lom kan? Pakai jalan layang lom. Nyan neu kantô bupati le peugöt. Meuseujid, empat tengok lagi. Meunyoe rumoh sikula lam blang ipeuduek jalan aspal, pesantren reubah bak idong bak sakuan. Meuseujid dum hana lé Aceh. 10 thon Aceh ka imat lé ureueng Aceh. 10 thon nyang imat lé ureueng Aceh. Rupanya beutôi that haba ureueng tuha jameun, bak ngon ie mangat ngon leuhop, bak ngon droe teuh mangat that ngon gob. Uroe nyoe droe teuh teunak-teunak, teunak droe teuh. 10 thon ka Aceh imat lé ureueng Aceh, kuota nyang ka ipeugöt. Beutôi lé ureueng Aceh nyan, aneuk meudub noe ka teupeu pembangunan. Pembangunan ka ipeugöt pemerintah, ipeugöt lé ureueng. Jalan mantong, jalan mantong, na lheueh jalan. Lam Seulawah hana lheueh jalan, ata-ata thot, ikueh lé nyoe ya teupat lé, ya bak teupat nyan, ikueh lé nyoe pruet, ata-ata thot. 10 thon hana lheueh peugöt. Dub jalan timu barat hana lheueh peugöt, jalan lam gampông. Hidup beutôi mikir. 10 thon ka uroe nyoe di syariat Islam na berjalan tak? Na berjalan syariat Islam. Kuota nyang ka berjalan ci Teungku peugah lagèe. Ai cambuk ureueng Teungku, tha nyang cambuk. Awak tarék beca. Awak tarék RPT. Pejabat-pejabat, oknum pejabat, na tarék cambuk. Awak kantô bupati na tarék cambuk. Peue nyang ka berlaku? Hai dum di meuseujid raya, di meuseujid raya. Meunyoe peureulèe kalon, lôn peuleumah pat HP keu foto keunoe. Dum di meuseujid raya ngon siluweue lejing ijak iduek bak deungon. Nyan di meuseujid raya, peue lam meuseujid nyang ubit. Nyan meuseujid ubit tu, cit dua kolor tamong dalam. Nyan meuseujid raya nyang tiep-tiep watèe na ceuramah. Mugreb, lheueh seumayang mugreb ceuramah, bak radio siarkan, isya ceuramah, suboh. Ilôn na pernah watèe lôn woe Meulaboh suboh trok keunan, lôn piôh, lheueh seumayang suboh ceuramah. Sabe-sabe ceuramah, ureueng nyan, ikeue meuseujid lagèe nyan. Nyang meunyoe meuseujid kèe deh, putéh aneuk bom watèe. Nyan hana talakèe, tatelepon Bang Din mini-mini. Peugah salah Bang Din mini-mini. Peue salah? Meunyoe meunan-meunan, tabeulakèe dua kam ngon mini-mini nyan, kok mantong ku taroe jurrrr, tajok pulang bak Bang Din, urusan droe. Nah, ni. Kuota nyang ka berlaku 10 thon. Hana sapeue. Meuseujid, dum i Banda Aceh, dum noe golom lheueh, i gampông noe, peue nyang ka. Pajan jak gubernur gampông kèe. Han maté pih manyét hai ba cit keudeh. Hana mungken. Lôn panitia meuseujid gampông. Lôn panitia meuseujid gampông, meunyoe kon neujak gampông lôn, ubé raya lôn peugah meuseujid, tamé baru teudong. Nyan ka tabantu peumeurintah, ata kulakée bak ureuëng gampông. Bak ureuëng gampông lôn lakée péng 2000 rupiah, tiep-tiep tamé lôn lakée péng 2000, 2000, karena hana buet ureuëng gampông lôn. Susah that geujak u blang, hana irigasi, nyang na iri ati deh sagai. Meuirigasi that. 2000 sapat, lôn peugah lé saboh tamé, saboh tamé, saboh tamé, geuthat jai tamé 73 boh tamé, insya Allah ka siap. Mandum tamé ka teudong. Nah, iya na. Anu ka bandum. Lôn pike lôn, salah lôn seumiké nyoe ureuëng bak ureuëng Banda Aceh, bak soe lôn keumeulakée. Lôn eu meuseujid droe, lôn pada jilakée. Mata droe na lheueh jok geulong. Nyan keuh jeuneuh seumiké-seumiké dah. Nyan keu tulông peutrok haba nyan, beutrok. Lôn malah bak wagub ka lôn peugah. Mantong teunyang bak ureuëng na teupeu peugah proposal, ikei proposal ikei peugah ni. Hana meujan cai, cai mantong trok banjir, keupeue? Longsor, banjir ka, ngop ureuëng ka cai peugah. Keupeue? Langsong kali lôn tuan sampaikan, bak wagub meureumpok langsong lôn tuan di Medan, lôn tuan ceuramah wagub MU. Lôn peugah watée nyan, meunyoe hana jijok péng, neujok bahan, beusoe neujok. Kadang meunyoe lôn neujok péng, lôn pajoh ilôn, neujok seumén ngon beusoe lôn peugah, jilôn pajoh. Sampoe na neujok jok. Leumbôi-leumbôi HP lôn lakée. Padum leumbôi HP droeneuh ustaz, dilakée leumbôi HP, HP-HP tajok lé keu lôn, mudah HP, aku ada buat pulsa tajok. Telepon mita. Nyan tham baru telepon droe ku watée keuneuk treun teuma. Arak abéh watée, nyan ka telepon, teungku bantu lé, nyan ka telepon teungku. Meudoa, hai, bang doa. Nyoe ka palak. Ubena palak, ubena palak laén, nyan ka keunoe kru meunan. Ka trok banda jih. Nyang hinoe kantô gubernur dumpeue siap na ureuëng rayeuk-rayeuk, nyan keuh bék na seumiké banda mantong, kamoe gampông deh, ka pulang-pulang minggu. Nyang keujeuet neupeugah teuk, meunyoe hana neubantu, neupeugah teuk, le that sakét sabu-sabu lé banyoe, kiban le laén dipeugah. Iduek nyang jipeubajoe. Meukat teubu-teubu neudrop. Ka meusambot, icok gampông, igulong. Nyan cit seumiké ukeue. Meunyoe teungoh ilakée moto remote, di aneuk miet, neujok moto remote. Bék watée ilakée manyak, ilakée pak moto remote, saboh ilakée pak beudi, pak beudi atong ilakée. Watée ka rayeuk baru neujak jok, beudi, beudi atong, moto remote, itong lé. Watée ka rayeuk jih, jih moto bibi lakée. Nyang lakée beudé, beudé bibi lakée. Hai teueng lé beudé atong, icok itimbak bak ulée. Até lakée phon hana leubeh. Hai kamoe lagée nyan. Nyoe teungoh meutem lakée, ukeue hana kamoe lakée lé. Hai keuh cara lakée laén, teukapan pakai hi. Nyoe nyang cukup yoi. Bukan hadirin yang berbahagia. Ai Bang Din meunimi ka meulakée laju kan. Ayo bukan. Mungken teuk ukeue nyan ka na lom. Nyoe phon din meunimi, ukeue din meukat mi, din. Dan geuteumpom rak-rak mi jak ka na ni. Din meukat peucai, din koh u longkok le nyan. Boleh, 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 boleh. Baik, ukeue. Ilong peugah lagak. Buka peubuah ka keunong ni. Cerita gerak merah. Meunyoe meunan kalimatnya hamba, hamba Allah. Jadi hamba beugeuakui lé Allah sebagai hamba kiban cara. Nyan keuh meunan ku, ci neueu ureuëng nyang geuakui lé Allah sebagai hamba. Dalam seumayang tanyoe kan meunoe, seulaweuet kan dua droe ureuëng nyang dalam seulaweuet. Nyang peurtama taseulaweuet keu Nabi Allah Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pakon lam seumayang dua droe ureuëng nyang geusebut? Karena ban dua droe ureuëng nyan hamba Allah nyang memang geuakui lé Allah. Dalam Al-Quran. Peue nabi laén han geuakui, geuakui cit, tapi nyoe nyang jeuet keu cuntoh lé. Nabi Allah Ibrahim teupeu geubri hareuta lé Allah. That jai geubri hareuta. Unta geucukup le. Unta, kibas, domba cukup le. Tapi Nabi Allah Ibrahim tidak pernah henti-hentinya menyebut nama Allah. Nyang watée geupeurabe unta, jak peurabe unta, teupeu meuribée unta nyan, nyang jijaga lé ureuëng. Nabi Ibrahim geudong ateueh bukét. Sira geudong geukalon ateueh nyan, ateueh unta-unta nyang deungon peurabe, bak babah, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Nyang keu nyan sabe-sabe. Sehingga neukheun lé malaikat, "Ya Allah, Ibrahim tidak pernah henti-hentinya menyebut nama-Mu, ya Allah. Karena Ibrahim kaya. Seandainya Ibrahim gasien, ya Allah, mungkin hal lain." Nyan kheun malaikat. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wahai Ibrahim, itu, wahai malaikat, itu hamba-Ku." Nyan geuakui lé Allah, nyan hamba Lôn. Meunyoe han tapatéh, ci jak jak meurumpok. Meunyoe meunan ya Allah, neubi idin keu lôn, lôn keumeung peuhi droe lagée manusia, lôn keumeung meurumpok Ibrahim langsung. Silakan, kheun Allah Taala. Beudôh malaikat geupeuhi droe lagée manusia, geujak bak Nabi Ibrahim. "Assalamu'alaika ya Ibrahim." Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat, geujaweueb, "Wa'alaikassalam." Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, numpang kayée. Gét. Ubena unta, keubiri, kibas nyoe mandum domba nyoe soe po Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn. Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Nyan thon na jaweueb nyan. Meutot-tot malaikat iteubiet reuôh lam mata. Bahkan jawaban Ibrahim aneh luar biasa. "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Nyoe keuh nyoe nyang hana teubiet lam babah nyoe. Itanyong bak itanyong lé gob, "Soe po Honda?" "Honda lôn, Honda lôn, Honda lôn, Honda lôn." Padahai ata mak tuan tu. Itanyong lé ureueng, "Nyoe soe po rumoh?" "Rumoh lôn, Teungku." Padahai rumoh sewa tu. Kepala-kepala dinas, camat-camat itu nyang, "Soe po moto pak nyoe nyang BL mirah nyan?" "Ata lôn," geujaweueb. Padahai moto masyarakat. Tugaih geuh nyang geubloe moto geuyue layani masyarakat. Meunyoe meunan jareueng that nyang tajaweueb, "Nyoe ata Allah, siat nyoe geutitip bak lôn dan geucok pulang lé Allah." Itu jawaban nyang payah that-that tareumpok. Inilah jawaban Nabi Allah Ibrahim. Teugleng malaikat geutanyong, "Ibrahim, meunyoe nyoe ata Allah, jeuet tabi keu lôn saboh?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh pih hamba Allah, silakan anda bertasbih kepada Allah." Geudong malaikat geukheun, "Subbuhun quddusur Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Bèk saboh neucok-neucok 10 boh, kadang han sép." Ci kheun sigoe teuk, geukheun lom sigoe teuk, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok droeneuh." Kheun sigoe teuk, geukheun lom lé malaikat, "Subbuhun quddusur Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Neucok mandum deh, ureueng jaga neucok. Talo-talo bak awaknyan cit. Lôn jak woe." Geulakèe idin Nabi Ibrahim beudôh jak woe ju, teugleng malaikat. Teuheu malaikat. Geupike malaikat aneh lé gob, saboh talakèe mandum ibi. Nyan keuh Nabi Ibrahim, saboh lakèe mandum ibi, tanyoe mandum talakèe, saboh ibi. Meunyoe keu talakèe, cukôp le talakèe. Talakèe péng bak peumeurintah untuk peugah meuseujid 500 juta, ijok 500 ribèe. Beda. Kan beda. Nyoe keuh beda hamba Allah, nyan hamba Allah. Rupanya karena geujok mandum beudôh Nabi Ibrahim di awai malaikat meuteudong teuk, ingat malaikat ho taba. Tapajoh meucayong hana tapajoh sapeue. Tapeubloe na péng, péng ho taba. Oh, takheun tabloe bajèe, hana peureulèe. Malaikat sapeue tam peureulèe. Keuneuk bloe Honda, Honda hana peureulèe. Meususah keu malaikat. Geudong malaikat geuhôi Nabi Ibrahim. "Ibrahim!" Geubalek keu Nabi Ibrahim, "Hana lé, kamoe, aneuk-aneuk keunan mandum." "Ibrahim, tadong ilèe!" "Hana lé sapeue, talo-talo bak awaknyan, meunyoe peureulèe weu-weu cok." Sibok malaikat. Tinggai malaikat, nyoe tadong jih jeuet. "Ibrahim, kon nyan peureulèe tanyong, keupeue nyan ka jeuet?" Tadong ilèe siat. Geudong Nabi Ibrahim. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, lôn malaikat." Payah meungaku malaikat. Di ateueh Nabi Ibrahim. Meunyoe tanyoe jeuet teuh. Geuseuôt lé malaikat, "Lôn malaikat Ibrahim." Man malaikat ka hana makan minum, hana peureulèe sapeue nyang ka tabi nyan ho keuba. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Tugaih lôn jok, tugaih droeneuh ba, boh neuba." Keususah di lôn malaikat nyang ka gawat lom. Tacok pulang keudéh Ibrahim. Hana cok, ka lheueh kujok, cok jok. Susah malaikat. Jadi, hamba Allah itu malaikat susah. Malaikat payah lapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Saboh kulakèe mandum ibi." Geutanyong lé Allah Taala, "Singoh-ngoh lom?" Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe keunan han lé, u beurawé lom." Han lé. Meunyoe meunan hamba Allah, ubena harta taba bak jalan Allah. Ya, meunan beureubeutôi. Bloe bajèe beulagak-lagak untuk jak seumayang. Bloe moto beutari-tari untuk jak bak ibadat. Mita péng beujeumot, jak u Tanoh Suci. Jak ibadat. Nyan nyang beutôi. Nyang meunan segala apapun fasilitas yang Allah bi kepada geutanyoe, tacok, tabah jalan untuk mandum taqarrubun nafsi ila Allah. Untuk tapeutoe droe bak Allah. Itulah baru yang namanya hamba Allah. Meunyoe meunan Teungku, hai. Nabi Muhammad juga demikian. Nabi Muhammad langsung meurumpok ngon Allah. Watée meurumpok ngon Allah malam Isra Mi'raj, neutanyong lé Allah, "Muhammad, na lôn ya Allah. Saát nyoe detik nyoe Muhammad. Peue nyang ka lôn peugét mandum ya Muhammad karena gata." Maka Allah dalam satu hadis kudusi neumeusumpah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lamma khalaqtu aflaka." Hana lôn peugét sesuatu ya Muhammad kecuali karena gata. Syurga nuraka na mandum karena gata Muhammad. Meunyoe meunan nyoe detik nyoe saát nyoe Muhammad, peue ata nyang keuneuk lakée lé gata mandum lôn bi. Andai kata bak watée nyan jiteubiet su lam babah Nabi, "Ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn, donya-donya geujok Tuhan." Donya nyoe hana yuem bak Allah Taala, sunggoh donya nyoe geupulang keu Nabi Muhammad. Andai kata Nabi Muhammad lakée, "Ya Allah, neupeukekal lôn lam donya," mungkin donya-donya nyoe geupeukekal lé Allah, roh Nabi Muhammad kekal. Tapi watée geutanyong nyan geujaweueb lé Allah, lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, meunyoe neutanyong bak lôn peue lôn lakée, satu permintaan saya." Sipeue lôn lakée? Geujaweueb lé Allah Taala, "Lakée laju beu le peue Muhammad." "Sipeue mantong ya Allah." Geutanyong lé Allah, "Peue ata Muhammad?" "Ya Allah, meunyoe lôn dubnoe toe ngon droeneuh tanpa hijab, neubi umat lôn pih beulagée nyoe cit toe ngon droeneuh ya Allah tanpa hijab." Maka Allah Taala neupeugah teuk, maka neupeuwajiblah seumayang. Itulah seumayang jalan kita berhadapan dengan Allah. Teuma nyoe hana takalon langsung. Sebenarnya kita ada watée taseumayang, tanyoe dikeue Allah. Ataupun sebaliknya Allah dikeue tanyoe. Nyan keuh maka geupeuwajéb seumayang nyoe sabab Nabi Muhammad geulakée sapeue, geulakée tanyoe beutoe ngon Allah. Seandainya geupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, Tuhanku, neutuléh nan lôn, ya Allah, bak subhanallazi asra nyan nan lôn neutuléh," geutuléh lé Allah. Jadi Nabi Muhammad nyoe hinoe phon ka teupeue Teungku, berbudi luhur, punya hati yang bersih, até cukup gleh Nabi Muhammad, hana sombong meubeuo. Hana geutuléh nan ka keuh hana. Nan hana meutuléh, hana keuh hana. Itanyoe kon nan hana tuléh, titel hana tuléh, muka-muka lagée punggong manok kemarau. Nyan titel. Tang-tang titel nyan lahé bak ma tu kan, kada muka temu. Tuwoe kheun SAG. Krot muka gara-gara SAG, padahai peue lah SAG nyan sarjana alam gaib. Hai agama kon masalah gaib. Hai nyoe ka meujekat keu agama kon gaib. Maka alladzina yu'minuna bil ghaib. Ureuëng meuiman nyan ureuëng patéh pada gaib. Meunyoe geutanyoe agama tacok jurusan keu barang gaib. Peugah bak gob masalah iman na Tuhan, Tuhan gaib. Tapeugah na syurga dan nuraka, mita teupat dan syurga nyan, nyan ka gaib. Na azeub kubu ka gaib, nyan ka meunyoe masalah agama. Nyan gaib, nyang keujeuet SAG, sarjana alam gaib, kafir. Gara-gara tuwoe kheun SPDI bak ujong, tuwoe kheun SOSI bak ujong, tuwoe kheun SH, sisa hidup. Dang-dang maté. Sidroe Teungku Haji ka lheueh geujak u haji gara-gara tuwoe tuléh H bak undangan, hana geujak bak haji, bak undangan gob. Hana tuléh H. Itanyong lé ureuëng, "Teungku Haji hana neulangkah bak khauri?" Geuseuôt, "Hana keuneuk." "Na Teungku Haji, undangan lôn jok bak hajah baroe rumoh, kon lôn." "Nyoe Teungku Haji droeneuh, kon lôn, meunyoe lôn kon na H." Nyan cit geucok pulpen geucue lé keu gob, H, bék tuwoe H. Peunteng that H nyan. Bak geupike-pike droe geuh haji, ban tapeuriksa biet-biet, rupanya hantu. Hantu. Geutanyong lé ureuëng, "Na hantu jak u haji?" Duek. Aci neueu lôn peugah haji leubeh udang dan peugah Isra Mi'raj. Bak nyoe trép piôh malam. Iya kan? Siap? Hana woe? Lôn woe. Aci neueu. Nyoe panggilan haji tu. Dikala Nabi Allah Ibrahim neubangun Ka'bah, neupeurintah lé Allah geubangun Ka'bah lagi, karena Ka'bah nyan ka pernah sigoe Teungku Ilham ié raya neupinah lé Allah. Jameun that-that, masa Nabi Nuh lagi. Malah na masjid-masjid saboh geuangkat u langét Tuhan, Masjid Baitul Ma'mur. Meunyoe tapeugah cerita nyang panyang. Nyang peureulée peugah, Nabi Allah Ibrahim geupeurintah lé Allah di masa Nabi Ibrahim geuyue bangun keumbali Ka'bah. Watée geubangun Ka'bah Teungku, dua aneuk Nabi Ismail. Nabi Ismail geucok unta Teungku, geuba unta keunan, geupeuduek unta-unta, geupeuéh keu Ka'bah. Maka dikeue Ka'bah nyan teungku kana nyang neueu bak-bak gamba atawa jih meukolom meunan kana, meulingka meunan. Nyang meulingka nyan. Hinan ureueng meusak-sak nyan seumayang. Meunyoe tatamong keunan teungku lheueh tadong nyan lheueh tatakbir ka hana rukuk. Peunoh ureueng inan, dang laju teungku jih, dang laju meunyoe nyan tapreh hantai hana gob pruet lé tarukuk sigoe. Rupanya nyan bak meukolom nyan bak geupeuéh unta Nabi Ismail. Nyan keuh teumpat nyang geupeumulia lé Allah gara-gara éh unta Nabi Ismail. Meunyoe meunan teungku tanyoe ngon unta Nabi Ismail, mulia unta Nabi Ismail. Rupanya Nabi Allah Ibrahim geuék geudong, maka bak teumpat dong Nabi Ibrahim geuboh nan makam Ibrahim. Ureueng beranggapan makam Ibrahim itu adalah kubur Nabi Ibrahim, kon. Makam bahasa Arab tempat berdiri, sebab kamat kan berdiri kan. Ka kamat kan watèe libang kamat. Makna kamat udang ureueng ka iduek lé. Jadi kama berdiri bahasa Arab, makam tempat berdiri. Jadi bak geudong Nabi Ibrahim nyan geususon Ka'bah, geupeuék aneuk batèe geususon, geususon. Watèe ka seuleusai, ka lheueh mandum, geukheun lé Allah bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, geudong lom meunan." "Ya Allah, ka seuleusai." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata Ibrahim, hôi ubena manusia lam dunia." Meunyoe kamoe idéh hôi, inoe peue ikheun tawök? Tawök manusia lam dunia mandum nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb. Cicin deungoe kalimat bahasa lôn. Nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb. Nan doa. Nyang ka udeb, nyang lagèe nyoe, nyang ka udeb. Bèk lé na nyang maté, ya Allah, noh. Nyang ka udeb, geuyue hôi. Dan nyang gohlom udeb, nyang gohlom udeb nyan nyang merupakan, masih merupakan dalam rahim mak, atau sperma ayahnya, mantong manikah. Jadi, Allah ka geuteupeue deungon ka lahé singoh, geuyue hôi lé Allah. Ibrahim, hôi manusia mandum, yue jak keunoe, yue tawaf Ka'bah. Maka Ka'bah nyan pun hana pre-pre tawaf. Meusti geupiôh, karena watèe seumayang krup ipiôh. Nyan malaikat tawaf. Di Ka'bah nyan tidak pernah sunyi daripada makhluk Allah yang tawaf keliling Ka'bah. Watèe piôh manusia teungku tawaf malaikat. Malah di kala manusia tawaf nyang kuta nyan, malaikat rôh lam kawan nyan. Maka macam-macam nyoe trok keudeh nyang tateumeung na ureueng nyang geuhék gob ai meureupah-reupah Hajar Aswad, gobnyan pluek meuculok keudroe keudeh, mu ureueng tijik keudeh muba bak droe. Mungkin itulah pekerjaan-pekerjaan malaikat Allah nyang neupeurintah lé Allah. Rupanya geuyue hôi mandum manusia lam dunia. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, rugoe mantong lôn tawök, ya Allah, rugoe lôn hôi. Sabab awaknyan jiôh, ya Allah, hana mungken jideungoe jih Banda Aceh. Banda Aceh ngon Ka'bah jiôh, ya Allah. Hana mungken jideungoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata hôi, tugas peudeungoe lôn." Maka Nabi Allah Ibrahim keudeh meugeuhôi tanyoe mandum. Geuhôi. Dolah! Dolah, eh! Na nyang bang Dolah geuseuôt, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, na lôn, na lôn, na lôn." Maka ureueng nyan berulang-ulang jak haji. Tapi sabe leupah haji, tanyoe padum goe ka, 15 goe jak haji, 15 goe tu. Eunteuk Dolah baca. Eh, baca. Hék geuhôi. Sigoe tu. Oh. Maka sigoe leupah u Tanoh Suci. Dudoe geuhôi lom Hanafiah. Ramlah. Safiah, Maimunah, Habsah, Hanifah. Mandum geuhôi, teunyata na nyang hana seuôt, memang lhèe kleueng. Hana geuseuôt. Maka ureueng nyan hareuta geucukôp le. Na toko Banda Aceh lhèe boh pintoe. Aneuk geuh luwa nanggroe, jak keucil jak tik, mandum jak jok aneuk. Tajak u rumoh geutunyok, nyoe sinyak lôn, teungku nyang bak foto nyoe, nyang rayeuk nyoe teungku sinyak lôn di Hollywood, nyang idéh meuawot. Geutunyok lom nyang saboh teuk teungku nyoe teungku di Jepang, tinggai. Nyoe silop-silop Jepang itu. Payah tanyong nyang di Australia nyang rumoh manok gang likot. Tatanyong nyang woe Tanoh Suci teuh geujaweueb gohlom panggilan Allah. Meunyoe ho laén panggilan pemerintah jadi. Ternyata dia hana geuseuôt. Rupanya watèe lheueh geuhôi-hôi Nabi Ibrahim teungku ka abéh mandum geutreun Nabi Ibrahim. Watèe geutreun Nabi Allah Ibrahim, Iblis ibeudôh idong bak sagoe Ka'bah. Sebab Iblih lam syeuruga pih na. Watèe peukaru Nabi Adam nyan. Peue bak sagoe Ka'bah? Ibeudôh Iblih idong bak sagoe Ka'bah. Jipihôi cit, ijaweueb cit manusia lam dunia. Ikheun lé Iblih, Eh, Rhoma Irama! Sini kita lari pagi. Julia Perez! Sini kita belah duren. Cita Citata! Sakitnya tuh di sini. Nyang guna tengok-tengok ya. Seuôt mandum, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, beudôh jak lagèe nyoe. Watèe trok keudeh tidak siap. Hana siap. Nyang pertama péng hana beutôi. Sipéng-péng ilheueh na aki gob. Mita gah sagai lagèe lôn peugah bunoe peureté beuna meutuléh ha sagai. Mita nama sagai. Meunyoe keu lawét nyoe pun mita sensasi. Pokok jih beuna haji geuh ka bereh. Beudôh jak ju keudeh, trok keudeh, ileumèe meulimong. Alèh nyan trok keudeh ngon gob beungèh. Pakai, na ureueng pakai trok keudeh. Jangankan ngon gob, ngon peurumoh na nyang meucre di tanoh suci. Ban trok keudeh sisat lom. Ban geutreun moto geujak aju bro-bro na geu likot ngon hana peureumeun geujak aju sidroe geupike reman padahai gobnyan di Banda Aceh sisat pulang tanoh suci. Watèe sisat keudeh hana geutuho woe lé. Jalan hana geutuho, rupanya bahasa hanjeuet. Meureumpok awak Arab, teuingat kiban cara tatanyong bak awak Arab jalan, kiban ditunyok jalan. Rupanya teuingat di ata lam seumayang teungku Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Sebab makna "Ihdinas siratal mustaqim", tunjukilah jalan yang lurus. Geucukéh awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutahe awak Arab, geucukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Sudah itu oleh Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Hana tuho jalan. Ureueng Aceh, na ureueng Aceh geujak u Arab, meulimong hanjeuet bahasa Arab. Hanjeuet bahasa Arab, meu'oh hanjeuet. Rupanya gobnyan teungku watèe trok u Arab keudeh ipeuéh bak hotel mewah. Sebab di Arab ni kan hana jambo kho peunoh. Hotel mewah-mewah di Arab. Artinya model-model meutingkat lagèe nyan, nyoe hana bubong di. Alèh nyan AC, AC di Arab ubé-ubé raya pakai AC. AC di Arab, that teuga, sebab dia tubuh that. Alèh nyan lam kama teungku pasang lampu peunoh lagèe nyoe pasang lampu. Rupanya sidroe ureueng Aceh lagèe nyan teungku han teungeut malam karena lampu. Sebab nyan model geuéh rumoh peureulèe lampu mandum. Rupanya bak hotel teungku kan model pakai kartu kan. Culok bak binéh pintu, bak pintu kan. Sat culok kartu, udép lampu, udép AC. Rupanya ureueng Aceh nyoe hana geutu'oh ngon cara peumaté lampu bak teumpat laén. Karena lampu peungeuh that teungku geujak tarék kartu, crup tarék kartu. Watèe tarék kartu, maté lampu, maté AC. Meusu'um. Ka jiteubiet roh ureueng meusu'um mata taék-taék. Geubeudôh geucok kartu, geuculok lom, udép lom lampu, udép lom AC. Han teungeut cit nyan lampu. Maksud gobnyan geuneuk peulon lampu mantong beu udép AC kiban cara. Rupanya ka dua malam han teungeut geuh. Lam han teungeut nyan geubeudôh geudong keu bak pintu kama. Bak pintu kama geupreh lewat awak Arab. Watèe lewat awak Arab geubrah, geubrah, geubrah jak awak Arab, karena awak Arab pakai bajèe jubah panyang, pakai jaridah, jak geubrah, geubrah, geuhôi awak Arab. Awak Arab, Arab. Oi, oi, oi. Oh, nyoe panitia geuneuk lakèe sumbangan untuk masjid. Nah, cuba tileng inoe neuti laju. Nyang ka bunoe ka lôn peugah, nanti man tutoe lôn peugah laju jak. Ah, ilôn pike nyoe meunoe, U-turn tu. Nah, doa surat, teungku turun, dia polemik awak ju. Bukai lé. Ani jak ju, ni jak ju. Lakèe sumbangan untuk masjid. Nyang siap-siap jeuet. Nyang hana ba péng, talo-talo takue jeuet. Nyang inong-inong, nyang ka tuha, nyang gadi-gadi bèk. Ma pakai nyang gadi takue, hana tuha, hana gadi lawét nyoe, nyan talo patui lah pada kuhot. Meunyoe meuh jeuet, meunyoe meuh. Bukan, nanti jeuet. Nyan bèk atiek 2000 beutamong syeuruga lom, hana mungken. Jok péng 2000 beu tamong syeuruga. 2000 tamong syeuruga, meulah hotel lah nyang tamong. Nyang jok 50 ribèe nyan bak pintu dong dia. Nyan teubiet lom. 500 ribèe tamong dalam dia. Buka jok. Ka. Cit deungon lôn peugah ureueng Aceh nyoe geuhôi awak Arab. Awak Arab, oi, keunoe. Geukawot, keunoe. Ibeudôh awak Arab ijak. Ijak awak Arab nyan kon kareuna jiteupeue basa Aceh. Kareuna gobnyan geukawot. Oi, oh, keunoe. Ibeudôh awak Arab jak. Watée jak awak Arab, itanyong lé awak Arab, "Ma." Jadi ma bahasa Arab apa? Bahasa Indonesia peue bahasa Aceh? Kareuna bahasa Arab nyan ma, ini nyang beungéh geukheun, "Oh, bék mama dah." Geukheun bak awak Arab, "Nyoe kutumbok, kayak euma." Padahai boh tu awak Arab, ubé raya, nyoe tumbok, kayak ngar biti belagu, apa nama tu. Kata hei, awak Arab ka idong inan, geukheun bak awak Arab. Hai, lampu, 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 lampu ka peuleueng hai. Han deungoe weh. Awak Arab han jeuet bahasa Aceh. Kareuna geutanyoe ateueh lampu, miyueb teuh. Miyueb teuh lampu. Lampu ka peuleueng. Dudoe tinggai, geunyoe hana jiteupeue bahasa Aceh. Meukeuduk meukeuseumiké cit lampu basa Arab kiban takheun. Rupanya dudoe tinggai kareuna geujak-jak bak dakwah, teuingat geumakna nur. Nur kan cahaya. Teuingat di lampu kan na cahaya. Arti nur. Geukheun bak awak Arab, nur, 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 nur. Meutamah brat mumang awak Arab. Dudoe tinggai. Meunyoe nur lampu ka beutôi, peumaté kiban cara takheun. Rupanya watée keuneuk jak haji, ureuëng sampoe rumoh gobnyan na ureuëng meuninggai. Na teungku pidato, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tikingai ya, "Innalillah," meuninggai, maté. Meunyoe meunan peumaté, "Innalillah." Geukheun bak Arab, "Nur, nur, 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 innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Keu cukup ilham, Pak Zat. Meu'èh ulée kali ngai. Maka lôn peugah bunoe le that model nyan trok u Arab, sehingga hana geutu'oh cara tawaf, hana geutu'oh cara sa'i, malah trok u Arab latah. Nan tu'oh latah. Latah tanyoe eu gob. Di Arab lôn kalon ureuëng tueng seumayang, ureuëng tueng seumayang, awak Nigeria, awak-awak kulét itam nyan, bu, ipeudeb kran, soe ipeudeb kran bunoe. Watée ka trok watée azan, itueng seumayang bu sa. Nyan, watée ira jaroe. Ira jaroe, teungoh ira jaroe, nyan di miyueb nyan, ya, ata rah jaroe, iteunaki irah geuh. Iteungoh, iteungoh cok, icok rah muka lôn. Saboh kran nam nyan. Padahai hanjeuet nyan, lam tanyoe hanjeuet, itu sudah mustakmal. Awak nyan itu mustakmal. Lôn pernah yö. Ijak ju beulah, yo, sab iminah ngon ni karena lhèe-lhèe tu tinggai beulah. Ipeuleumah jiôh bak lôn. The time, the time. Watèe, watèe beulah. Oh, han, mubuet ju kah. Tapi na ureueng Aceh beuna nyang peubuet. Awak Arab hana ipakèk tilkôm seumayang, gong ngon bajèe meunan. Awak nyoe lagèe nyan tiep trok keudeh. Ureueng Aceh na nyang ka geuba tilkôm inoe, trok keudeh peusoe langkah keu awak nyan seumayang meunan, meunan seumayang. That le salah. That le salah. Masya Allah. Idéh nyang tajak peugah, aku ho. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, kah amalan kah, lôn amalan lôn. Ureueng Arab dukung na ijak dua ngon peurumoh, nyang meunoe Imam Mat Jaroe, lôn kadang ijak, nyang meunoe lam seugi ijak dua, Imam Mat Jaroe. Sab trok na iduek lam baca Quran. Watèe seumayang, ibeudôh seumayang laju. Imam Mat Jaroe meunoe. Aléh peue mazhab. Ka tarok lah awak nyan mazhab idéh na mazhab Malik. Mana ureueng Aceh peubuet meunan? Nyan kon mazhab, cit paléh buet boh mazhab nyang keunan diajar. Dan maka lôn peugah tu bunoe. Maka watèe tawoe dari haji sideh keunoe trok keunoe duku, tidak ada perubahan sama sekali. Na Teungku Haji watèe geuwoe di haji keunong siluweue-siluweue li. Bajèe-bajèe oblong, pakèk taloe taku, beu raya bak taku. Ada nyan ôk teudang cèt mirah ada manok Australia wan ada. Na Ibu Hajah, watèe geuwoe i Tanoh Suci tidak ada perubahan. Mantong lagèe jameun malah parah kadang. Sôk siluweue lagi. Ibu Hajah bajèe pas, bak igoe pakèk kawat lom. Alèh nyan kacamata seublah-blah udah kaca pion Honda. Ôk rebonding, meunan teugering-gering, masya Allah. Iluweue cukôp keutat gitu. Ukuran keutat, siluweue keutat lé, rapat punggong, rapat ngon geutoh eunteuk hai jeuet. Eunteuk geutrang eunteuk, eunteuk hai jeuet, hai jeuet. Rapat lé. Ibu dah eunteuk watèe ék rabah jeuet. Ah. Hajah. Na'udzubillahi min. Mudah-mudahan nyoe baru. Maka lôn peugah bunoe na ureuëng meutuléh ha, ha nyan gohlom teuntée apa dah. Ya, walaupun bak nan lôn na meutuléh ha cit. Kadang Teungku Harun. Tapi mudah-mudahan. Nyoe keuh nyang peureulée lôn peugah. Di panggilan haji itu rupanya na panggilan Nabi Allah Ibrahim, na panggilan syaitan. Beudôh jak aju artis-artis nong beudôh cok péng lé beudôh jak aju. Di asai kana nyang beudôh wo lé jih, akai lagée teuloh. Nyan panggilan Iblih. Jadi bék neupike nyoe tanoh suci hana mungken lewat Iblih. Cit Iblih di situ. Ihôi di, ihôi lé Iblih. Bukan lé. Nyang lôn peugah bunoe, subhanalladzi asra bi 'abdihi, hamba Allah. Di Nabi Muhammad geuakui lé Allah sebagai hambanya. Geuba lé Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa lé phon. Itu Isra namanya, u langét Mi'raj. Tapi sigohlom beurangkat Teungku, Allah neupeurintah dua droe malaikat. Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril!" "Ada apa ya Allah?" "Mikail!" "Siap ya Allah." "Keunoe jak. Beudôh malam nyoe jak lam syeuruga. Peugét peungumuman bak peunduduek syeuruga." Karena lam syeuruga nyan na peunduduek jih cit. Na burak, na budiadari, dayang-dayang syeuruga. Peugét peungumuman lam syeuruga, yue hias syeuruga beutari kheun Allah. Timbul pertanyaan, geutanyong lé ureuëng, "Teungku, geuyue hias syeuruga beutari. Peue syeuruga hana tari, Teungku?" Tari. Karena keuneuk trok jamé istimewa, geuyue beuleubeh tari lé Allah. Satu contoh, rumoh tanyoe Teungku cit ban lheueh tapeugét, ka lheueh cét-cét jotun Teungku kan. Ka lheueh cét jotun cukup lagak cét Teungku, atau na nyang leubeh meuhai dari nyang ka cét. Meunan tapeukawen aneuk teuh watée intat linto, di dalam kama na tahias lom. Teuntée tahias lom, ya. Keupeue? Karena tamu istimewa linto barô tu. Malam nyoe dakwah meusti bék na hias-hias, bék na tanyoe nunggu, bék na bungong-bungong, peue hana jadi dakwah. Jadi, maka peue cit pakai lampu disko, lampu bla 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 bla. Keupeue pakai nyan? Karena jamé istimewa. Itu jawabannya. Meunyoe meunan Allah neupeurintah Jibril peugah bak peunduduek syeuruga, yue hias syeuruga beulagak. Setelah itu, cok pakaian nyang na lam syeuruga. Tacok dua boh keundi. Na muphom keundi? Guci basa geutanyoe. Cok dua boh teumpat, nyang saboh pasoe iman, Islam, tauhid, makrifah, nyang saboh teuk jak cok iman Zamzam. Cok Muhammad, hamba lôn malam nyoe. Operasi Muhammad, plah dada jih, peugleh até Muhammad malam nyoe untuk meureumpok ngon lôn. Nabi Muhammad dalam udeb dua goe geuplah dada lé malaikat. Yoh manyak geusigoe watée Isra Mi'raj, sigoe dua goe geuplah dada. Keupeue geuplah dada? Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Sebab nyoe geuplah dada geupeugleh gaki nyan hana mungken. Até tanyoe jak bak bengkel Honda, taeu teungoh bongkar mesin, katanya geupo pakon nyang bak geujaweueb ban bocor. Nyang payah tacok nyan layan rah ban Honda tu tadi. Rupanya geuplah dada geupeugleh até. Na ureuëng tanyong lom, "Teungku, meunyoe dua goe geupeugleh até Nabi Muhammad, peue Nabi Muhammad brok até?" Kon. Meupakan sidua goe payah peugleh, menandakan até nyoe payah that gleh. Nabi Muhammad contoh dia. Berarti dum Nabi payah dua goe geuplah dada. Seandainya Allah geuutus malaikat keu geutanyoe seumeu udeb nyoe, kon dua goe payah geuplah dada. Siuroe limong goe payah geuplah. Nyang duek brok até nyoe. Itanyoe lheueh seumayang ka teumeunak. Brok that até. Itanyoe brok até nyoe teungku kon di luwa seumayang, lam seumayang brok até. Ureuëng lam seumayang brok até. Kadang Allahu Akbar, geupiet mata, oh, bang geublek mata, geu ju watée rukuk, Allah, mata teupunggong. Tinggai, geutak raya punggong. Nyan geuseumiké lé ureuëng likot, meunyoe pih nan punggong luwa kolor leumai padum. Lam seumayang geuteumeung pike keu luwa kolor tu. Nyan kalau watée rukuk, pula watée sujud. Allahu Akbar. Mata teutepak gob, teutepak aki gob, that anco teupak. Kok itam teupak. Hai teupeue boh limeng. Nyan lam seumayang. Brok até, pula luwa seumayang. Nyang keujeuet Nabi Muhammad, yue gohlom cok seumayang, geupeugleh até. Nyang keujeuet inoe jeuet muphom. Nabi Muhammad geuyue cok pakaian syeuruga, geuyue cok imong Zam-Zam, geuyue peugleh até, geuyue peugleh até, geuyue pusok pakaian gleh. Berarti barô fungsi seumayang nyoe ban dua beugleh. Nyang peurtama beugleh dalam, nyang peurtama beugleh luwa, nyang keudua beugleh dalam. Gleh pakaian, gleh até. Tanyoe ban dua meuteumpat hana gleh. Bajée kuto, até meukurék parék. Aci neueu nyoe nyang akan neupeugah malam nyoe. Keupeue Nabi geupeugleh até? Keuneuk meurumpok ngon Allah. Rupanya até nyoe modal tawoe bak Allah. Neupatéh bah até. Meunyoe hana patéh, lôn buktikan nyoe até modal tawoe bak Allah. Watée tajak dari hinoe keudeh u timu, atau tajak u barat, setiap ada tikungan ngon titi rusak, asai na titi reuloh, ituléh pamflet. Watée tuléh bak pamflet nyan, "Hati-hati, jembatan Anda sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam. Hati-hati." Keupeue tuléh hati-hati? Nam pikiran kan? Nam pikiran droeneuh. Oh, pikiran lah. Nyang mé moto ureuëng teubleuet, nyang mé Honda ureuëng teubleuet. Na ureuëng buta mé moto? Na tom ureuëng buta geubalap-balap Honda? Hana, ureuëng teubleuet. Keupeue tuléh hati-hati? Sebenarnya gobnyan geujak geukalon ngon mata, tikungan ngon mata, geukalon titi ngon mata. Adak meudeh tulésan jih kon meunoe, mata, mata, bék neupet mata, titi reuloh, reuloh ureuëng keumah-mah. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem. Kan boleh ditulis, ditulis nyan, "Rem, rem, bék tuwoe neuteugon rem, tikungan tajam itu, meunyoe hana ka keu lam kubu neudong." Tapi kenapa kalimatnya hati-hati? Pakai tuléh hati-hati, ci jaweueb. Nyan bak ureuëng tuléh nyan. Nyoe malam nyoe duek noe ramé nyoe. Keuho troh ureuëng. Aci neujaweueb sigoe, pakon ituléh hati-hati, soe nyang tuoh jawaban, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah dari saya. Tapi pajak ditanggung pemenang 4 juta. Keupeue tuléh hati-hati? Ternyata meunoe Teungku. Ureuëng meunyoe brok até, titi reuloh han lewat. Igoe ka beuh idong nyan brok até geukheun peue dang-dang, hu geugah bom langét. Aci neueu lewat nyan kan ngon mata, maka hana tuléh mata-mata, pakai tuléh hati-hati, lewat ngon até. Neueu lôn buktikan. Nyoe jalan ka ikoh, Teungku, ka ikoh ngon beko, ka ikoh, icok bak u titik darurat, icok bak u lhée bak, jiikat ipeuduek. Sam, lhée bak. Blah rak noe lhée bak, rak uneuen lhée bak, rak wie lhée bak. Bak u. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, moto panyang ulée. Moto jih Avanza, Innova, Fortuner kan. Moto-moto panyang ulée, Chevrolet jih kan. Oh, cukup panyang ulée jih. Watée geuneuk peulewat tutu nyan Teungku. Ban moto pat iduek? I barôh kan? Ka i barôh, ya inoe i barôh, nyoe kamoe i miyueb, ka i miyueb deh bah. Ah, supir pat iduek? Lam moto kan? Supir Teungku na deuh geukalon ban watée geuba moto. Na tom pernah neueu droeneuh meunoe supir watée geuneuk ba, geuneuk peulewat bak u nyang tutu darurat, geubuka pintoe geueu deuh ban. Geukheun bak ban nyang bék tajak barang boh, rot, maté kèe-kèe lah. Hana kan? Supir watée geuék lam moto, sab, thum, geutôp pintoe moto. Ban iyueb. Ipat ban i barôh geuh nyan dalam. Ulée moto panyang, han deuh geueu teuh ban. Tapi pakon lewat ijak ateueh bak u nyan. Ternyata Teungku até, ikheun até lewat-lewat. Pandangan hati lebih tajam dari pandangan mata. Maka até nyoe luar biasa. Maka hati-hati dengan hati. Bék mayang-mayang ngon até. Até cukup jauh Teungku dih keumalon, mata han jikalon. Pandangan mata bila ka tutôp, ka padok, han deuh. Tapi até tatôp, deuh jikalon. Contoh nyang paleng toe, ci kalon keudeh. Eh, keudeh na eu, keudeh, keudeh, keudeh. Aci na eu Mesjid Raya Banda Aceh, deuh. Deuh, han kan? Neudong, neudong. Han deuh kan? Han deuh meunyoe taeu ngon mata, tapi cuba pét mata, ingat ngon até, seb na ju. Mesjid Raya deuh mandum deuh. Agak nyang beng-beng nyang tutong nyan deuh deh. Uma nyoe habéh mandum, habéh mandum. Neuteupat mandum deuh. Até cukup jauh deuh keumalon. Mata Teungku, jangankan nyang jauh éh nan Teungku, nyang cukup toe kadang-kadang han deuh kalon lé mata. Aci neueu meunyoe até lalé. Meusi até nyoe hana fungsi Teungku, asai susah até, mata nyoe hana yum. Satu contoh. Nyoe lagée adenan payah beutôi, nyoe tapeugah contoh. Sidroe utôh Teungku, utôh peugah rumoh. Utôh peugah rumoh watèe geuneuk koh kayèe ngat timang bapeuen nyan, Teungku, pasti pakai siku. Ya, pakai siku. Nah, geucok pensel. Nyan utôh sab untuk geutarek ceue garéh jih sab ngat teupat. Nyoe cukup sering keujadian bak utôh, nyoe hana patéh tapeusapat bina utôh lagèe nyoe. Cukup sering keujadian bak utôh. Sab lheueh geuceue geupeuteupat, nyoe geucok pensel, Teungku, pensel nyoe pluk geuculok bak punyueng. Bak punyueng geuculok pensel. Geubeudôh utôh geucok lagèe nyoe geukoh gru, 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 gru geukoh. Óh lheueh geukoh nyan geuduek geujieb ié geupiôh hék dudoe Teungku sampoe dudoe ka jula geuék lom kayèe sikrek teuk lom geukoh geucok lom siku Teungku. Watèe geucok siku meugeuseutat pensel. Abéh ngon saboh nyan geuseutat pensel geudheuh lam mi. Pinah, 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 pinah. Ah, keunoe bak abu keunoe. Keunoe, keunoe, keunoe. Dudoe hai pike geucok labang, geucok ngon labang, ngon labang geuceue ngon labang, ceue ngon labang. Dudoe hana mangat cit, geubeudôh geujak u keudè ka bloe pensel sikrek. Geukheun bak ureueng meukat ka bri pensel sikrek. Itanyong lé ureueng meukat keupeue pensel le that na reuncana jak sikula lom. Kon pensel nyang kana hana kutu'oh, nyang bak punyueng alét nè. Aci neukalon éh na mata ngon punyueng tapi han jikalon. Ya kan? Neu lôn peugah contoh laén, geutôi lé ureueng, oh, karena nyan bak binéh di kuan dikalon. Neu lôn peugah miyueb, miyueb nyang dikalon mata tapi han deuh, watèe até susah. Sidroe ureueng inong di Banda Aceh nyoe nan geuh Kak Ma. Geumeukawen u Sigli. Geumeukawen u Sigli. Watèe geumeukawen u Sigli Teungku bak saboh uroe, itelepon lé adoe ureueng nyan. Telepon lé adoe ureueng nyan inoe dari Banda Aceh telepon. Ring, telepon. Geucok telepon. Poh 11 uroe. "Assalamualaikum." Beutôi lé Kak Ma, "Waalaikumsalam." Soe nyan, lôn kah ni ya? Nya, Kak. Peue ni? Kak. Pakon? Kak. Pakon? Bapak. Pakon bapak? Bapak, Kak, reubah bak mon beuglah. Nyoe ka susah ju deh. Dia tinggi ikut susah. Pakon, pakon reubah geuh? Reubah. Jaroe siblah ngon gaki hana udeb lé. Hana meugerak lé. Nyoe bapak pat? Bak rumoh sakét. Rumoh sakét ka? Bak rumoh sakét Zakaria. Bak rumoh sakét Raya nyan peue? Oh, hai, Zainal Abidin. Nyan sang Zakaria. Zainal Abidin nyan. Berarti Zakaria di nyan. Hai, lôn nyoe baru tajak Banda Aceh, baru dong. Bak rumoh sakét Zainal Abidin, teuntèe Kak Mahdi keuneuk, "Mak pat?" Tanyong pertanyaan. "Mak pat?" "Mak nyoe pat." Ka jok HP bak mak. Geucok HP lé mak, peuleueh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban droeneuh, Mak?" "Lôn sehat, Mak. Kah kiban inan Sigli?" "Sehat." "Aneuk, bapak keuh sakét." "Peue sakét, Mak?" "Bapak keuh iék darah, beuklai peuriksa lé dokto, nam reutôh darah." Pakon tinggi darah? Beutôi, beutôi. Ngon lôn jih lakèe kureueng, padum beureulah. Hah? 60, rendah dah. 180. Ipeuriksa darah buklam 180. Ha, contohnya, hana masalah, dah salah-salah bacut. Bak ayat Quran. 160 atau 180 darah buklam. Geutanyong, "Peue ata na pajoh bapak, Mak?" "Hana pajoh sapeue pih, biasa, ya na boh iték masen geucom ngon kicap." Cukup aneh, boh iték masen, ka masen ngon kicap geucom. Geukheun lé mak, "Mak, kawoe nyak keunoe bapak keuh hana meu'oh sa, aku takot lé peue-peue teutôp batang bapak keuh hana kateumeung kalon." Meusi nyoe bahasa kiban até. Kan cukup susah, kan? Roh takheun, "Mak, bèk peugah meunan, bèk, Mak, ah, ah." Nyang keu kawoe laju aneuk. Aja lôn woe ilèe, Mak, karena aneuk miet bak sikula mandum, galak iwoe, poh 2, poh 1 iwoe. Alèh nyan ayah aneuk miet ka geujak bak neuheun. Ka telepon, hana HP geuh, ka rhot lam ie malam baroe meusigoe ngon nyan rhot. HP geuh ka heng, tapi gobnyan Tuhan bi hana heng. Enteuk lheueh mak jeuet leuho lôn woe, iwoe aneuk miet. Ka keu gét neubeuh, ka gét beuh, ka woe neubeuh, gét mak gét. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Meususah dah. Meususah, susah até teuingat keu ayah lôn, peue nyang sapeue geupeugét, peue nyang peugét napa di. Beudah jak magun ju teuingat keuneuk beurangkat woe, geucok geutagun teuk kuah masam keu. Nan tu'oh ka geuh, pakai boh limeng. Rupanya watée geutagun kuah masam keueung nyoe contoh nyoe. Nyoe gayong ie bak jaroe, nyoe geuboh ie dalam, geuboh kuah. Rupanya lheueh geuboh asam-asam bacut, geucok nyang panyang geuh nyan untuk teumok kuah nyan. Peue kheun nyan banda cit? Aweuek saban ngon gampông nyan beutôi nyoe cangkôi. Kadang bahasa laén-laén, kadang nyoe cangkôi. Nyoe aneuk payah droen peugah lôn droe. Aci neueu keunoe lôn peugah. Nyoe fungsi até, nyoe fungsi até. Nyoe keuh nyang akan tajelaskan. Nyoe modal woe bak Allah. Ya, geucok aweuek. Geucok woe lam beulangong. Nyoe gayong ie bak jaroe. Teungoh geucok woe nyoe geurasa. Kureueng sira biôk dan kureueng masam biôk. Kureueng boh limeng. Geucok aweuek karena geuh nyan teungoh susah, lagée tiek geuh. Nyan teuk jeuet duek rapat nyoe bak ureueng inong nyoe tak lôn peugah. Geucok aweuek lagée tiek geuh, geucok sira geuboh. Geucok boh limeng geurah lom, teungku geuplah-plah boh limeng, geutiek boh limeng lom keunan. Karena ka ipo ie geucok ija geulap kompor. Sampoe-sampoe kompor. Dudoe tinggai hana kurasa lom, meukalon geuboh sira. Tinggai geuteuk ho aweuek. Geuseutôt aweuek keu geulit nèk. Ya Allah, ganggu bak jaroe kadang-kadang. Geuseutôt keunoe, geuseutôt keudeh, hai beukée lé geuneuk cok aweuek laén, aku bang beuet jaroe, bup rot aweuek laén nèk nyoe pat. Aneuk, na mata ngon geutik nyoe. Nyoe neueu mata, tapi ci neueu até teungku, ko jukuk jauh dikalon. Sidroe ureueng teungku, ureueng gasien. Beda ngon ureueng kaya. Pat beda? Mandum beda. Ureueng kaya rumoh geuubé raya. Dalam rumoh nyang raya nyan geupetak-petak, geupeugöt kama, kama mantong ubé raya. Dalam kama nyan geupetak lom na kama saboh teuk, kamar kecil atau bahasa nyoe kamar mandi. Lam kama manoe nyan na WC, na kulah, na bak ie. Ureueng kaya teungku geuéh malam pakai AC. Tanyoe seu-uem geuh nyan leupie. Bak ulèe teumpat éh pakai dispenser. Peureulèe ie seu-uem tinggai keujeuet, peureulèe ie leupie tinggai keujeuet. Ahli nyan sakét niet, geubeudôh geutoh inan, geuék lom, geuéh teumpat éh. Berarti geuh nyan tinggai geupasoe yong mau dalam, geupeuduek bu ju inan, pajoh lé bu, geujép lé ie, geuéh lé, geutoh lé. Hana payah. Jeuet toh ék lam kama. Tanyoe gasien jeuet tatoh ék lam kama. Jeuet payah pakai pampers. Atau meunoe nyoe, jalan alternatif laén, tamita plastik. Tamita plastik itam lam rayeuk, taduek aju dalam. Tapasoe bak punggong, brul tatoh, tabungkôh, tabuka jeundela, sampéng. Karena di sampéng na lampôh kosong. Keubeutulan bak tageulawa hana taeu malam, meusangkot cuma limeng. Teungoh curoe cukôp tarek, geubeudôh inong sampéng rumoh, geujak pot boh limeng. Geukalon lam plastik kuota meugantung, geucok geuramah-ramah. Geupike-pike adèe Kak Nah di Meureudu. Rupanya adèe Bang Him ureueng sampéng rumoh. Ureueng gasien teungku. Ureueng gasien hana jatoh ék lam kama. Teuntèe WC ureueng gasien ilikot mo bak binéh blang. Na bak meuria bak binéh paya. Idéh WC. Watèe sakét ék, geusilak rot geuplueng. Nyang keujeuet sakét nyang jeuet plueng-plueng sakét ék. Maka sakét ék hana ipeugah rumoh sakét. Hana pernah taeu tuléh rumah sakit sakit ék. Sebab beda sakét ék ngon sakét laén. Sakét ék, makin brat sakét, makin teuga taplueng. Geusilak rot geuplueng, geuplueng. Watèe trok bak WC, watèe trok bak WC, siap, jadi posisi ureueng gasien, cit neueu. Kan ada pernah beukhem droe pih gasien. Jaweueb nyoe ka kaya ka trok benda. Ha, cit neueu, ya posisi ureueng gasien. Watèe keuneuk trok ék, nyoe WC pageue plastik. Plastik itam ka beukah lom ka keunong droe. Blah rot nyoe ôn guru thom, ôn pisang thom. Alèh nyan na ôn pineung lom geusawak situ-situ inan. Rupanya teungku watèe keuneuk trok ék nyang geuduek. Hana geuduek langsong geukalon lé siat. Geukalon wie, geukalon nyoe. Geukalon u likot. Geukalon u keue. Nyang aneh geukalon cukup jiôh, peudeh uneun geukalon wie cukup jiôh. Di sampéng nyan meuruwa ubé dayah éh nyoe. Ai meuthom yue ôm pineung nyan. Mata meuruwa blek, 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 yue deungoe. Sab geusilak rot geuduek ju. Watèe geuduek geutran éh. Rupanya watèe geutran ék, teukeujot meuruwa itu. Geurubang geurubung, geurubang geurubung lam paya, gobnyan pih teukeujot. Sama-sama teukeujot. Gobnyan pat teukeujot, ya, geurubang geurubung, geuplueng cit. Sira geuplueng beurati, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang aneh, la ilaha illallah, bak babah ék lam bunga. Sampai teungoh geuplueng nyan geukheun la ilaha illallah, raya that geumusu, geudeungoe lé ureueng sampéng rumoh, geudeungoe, "Pakon Kak Mah?" Geujaweueb lé Kak Mah, "Ni eu, ni eu. Bak kutoh ék iteubiet meuruwa." Coba lihat kalimatnya, kutoh ék iteubiet meuruwa. Sebenarnya bahasa yang betul, bak lôn toh ék iteubiet meuruwa lam bak meriah. Tapi kan nyang sambung, bak kutoh ék iteubiet meuruwa. Geutanyong lé Kak Mah, "Raya iteubiet Kak Ni?" Geuseuôt lé Kak Ni, "Ubé raya, ubé raya." Geubeudôh Kak Ni geuceurita bak Kak Nabon. "Hai Kak Nabon, Kak Mah bak kutoh ék iteubiet meuruwa." Geutanyong lé Kak Nabon, "Raya iteubiet?" "Ubé raya." Geutanyong Kak Nabon, "Meuraya that ék lé punggong?" Karena bahasa. Bukan lé, cit deungoe. Hana deungoe lé, ya. Lagèe teungoh that lagèe maté lampu tu. Ah, cit deungoe. Ah. Ureueng gasien deungoe lé geumanoe hinan WC-WC, hinan mon-mon bak binéh paya. Lalu geumanoe, watèe geumanoe, rupanya na jaréng. Jaréng pukat. Jaréng pukat brôk. Nyan keu ureueng gasien phon, leubeh-leubeh phon ureueng jaoe laôt nyang geucok geuboh sabon geubuet droe. Jinoe pakai meukat bak minimarket. Bak supermarket peubloe nyang saboh nyoe binoe deh 15 ribèe lé 10. 10 ribèe lam saboh plastik nyang binoe nungku entok boh sabon. Nyan meunyoe tabloe bak supermarket, meunyoe tajak u lam pulo tabloe 30 ribèe, jeuet pageue lampu. Geugeureupôh manok lampu pageue. 30 ribèe peubloe. Ilôn uroe nyan ibi pri lé awak nyan. Bukai lôn bi teubiet nikah ayôn ikot moh, oh nicok ju nungku. Saboh moto buka, saboh moto ikot. Bukai lôn bukui lôn that. Bukai lé, nyoe gasien, teucok jaréng nyan nungku, nyang boh sabon, teuma data pageue geupôh manok, geuboh sabon, geucok geubuet droe, ya, ureueng inong geubuet. Watèe geuuet-uet bak takue, meukeumat jaréng nyan bak taloe takue. Watèe geutarék-tarék, ia geuputôh, geuplôh lah taloe takue likot, geuplôh, geuplôh bak jaréng, sab geusuet, kareuna ia geumeusangkot lom, geucok geupeuduek lah bak palang mon, bak bajèe kutang. Meunan nyoe gasien suet bajèe kutang lah bak palang mon. Geupeuduek ju inan taloe takue nyan supaya bèk timbang bèk tuwoe. Rupanya lheueh geuseumeurah dumpeue geumanoe-manoe dumpeue, rupanya tuwoe geubeudôh geuwoe ju. Geuwoe ju. Ka seupôt, ka mugreb, iazan di meuseujid. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Bèk lé tulông ka 130 malam, baik. Ka meusi meunoe ureueng bang di meuseujid, meusi ka lagèe nyan tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ka ibeudôh bulèe tu kan? Ha, hana beudôh. Kadang meubulèe dan tu beudôh. Rupanya watèe azan, Hayya 'alas shalah. Ureueng inong bunoe tu ka keutinggai keu. Bah kuat tui seumayang. Na geupuwoe ié lam tima, ureueng gasien. Puwoe ié lam tima geutui seumayang. Lheueh geutui seumayang, geudong bak kaca, jak pakèk teulkong, teungoh pasoe-pasoe teulkong, geu-eu bak kaca, bak ceureumen, rupanya ka hana taloe takue. Eh, ya Allah, dan puwoe taloe takue. La ilaha illallah, ka teuma. Geuseutôt lam rumoh cukôp hék geuseutôt. Sampai kheun lé aneuk, "Hai mak, nyak seumayang laju, ka bunoe, ka peue lé neuseutôt?" "Peue seumayang, na ruku kadang, mak." "Nyak seumayang keudeh mak, hai, takue nyan jeulamé bak ayah, meunyoe gadôh nyan kekeh keudeh ya." "Nyak seumayang keudeh mak, hai, abéh watée deuh neuseutôt lom, hai, itu kele keudeh seumayang." Watée keudeh seumayang, Allahu Akbar, alé nèk keu bak palang mon, bak meja tukang. Aci neu mata di kalon keudeh. Di kalon di mata. Tapi hati cukup jauh ho likot mo. Meunyoe meunan pandangan hati lebih tajam dari pandangan mata. Maka tanyoe uroe nyoe ho nyang tajak ituléh bak titi, hati-hati, hati-hati. Di mana pun ada titi rusak, mandum ituléh hati-hati. Teukeudi abéh titi lam donya nyoe, pruek maté nyoe. Di akhirat na titi peue? Titi nyang terakhir geuboh nan titi Siratal Mustafa. Mustaqim, Mustafa adik Mustaqim. Di akhirat na titi terakhir bernama titi Siratal Mustaqim. Di sana ada sebuah tulisan, hideh pih na tulisan nyoe, meunoe tulisan jih, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Yauma la yanfa'u malun, uroe nyoe hana manfaat harta, wala banun, dan tidak ada manfaat anakmu. Aneuk hana yum, harta hana yum, illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Nyan keunyang até woe bak Allah. Keunyang até woe bak Allah. Ureueng nyang seulamat bak titi Siratal Mustaqim nyang gét até. Maka Nabi geuplah dada lé, geupeugleh até. Lam até nyoe teungku na peunyakét, cukup le peunyakét lam até. Geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat habéh-habésan teungku peunyakét tuboh. Padahai peunyakét tuboh bisa peuamphon desya geutanyoe deungon syarat tanyoe saba. Ya. Geutanyoe uroe nyoe sampai hansép meuubat Banda Aceh, jak u Medan, hansép u Medan, peugöt paspor u Malaya tajak. Untuk meuubat ginjal, untuk meuubat kanker, stroke, liver, macam tu. Kan nyan kata nyang tameuubat. Nyan tameuabéh teungku. Padahai peunyakét nyan mandum geupeugah lé Allah, walau abéh harta meunyoe saba nyoe, teutap geupeuamphon desya. Nabi geupeugah. Nabi Ayub cukup brat sakét. Nabi Muhammad sampai keuneuk abéh umu mantong sakét. Geupeusakét lé Allah. Sakét teungku jalan nak teuingat keu Allah. Keuneuk contoh lôn peugah. Nak teuingat keu Allah. Watée ureueng sakét meunyoe memang gobnyan na dasar teungku, teuingat keu Allah. La ilaha illallah. Allah. Allah. La ilaha illallah. Allah. Teuingat keu Allah. Ana teuingat ureueng cit. Allah. Aduh, ma. La ilaha illallah, ma. Teuingat keu ma. Untông na keu lima, ente sakét teuingat keu lôn, teuingat, na teuingat. Rupanya sakét nak teuingat keu Allah. Tanyoe meunyoe geubi sinang sabe Tuhan teungku, maka tanyoe hana teuingat keu Allah. Keuneuk contoh ureueng ék moto mantong. Meunyoe moto mewah, moto baru, moto-moto gét. Na tam lé deh. Lakée ék moto gob tu. Meunyoe moto baru, CRV, Fortuner kan, Alphard, moto-moto mewah meusti kan, Hummer ataupun peue lagée nyoe kan macam kan. Moto-moto gét nyan. Nyan moto nyan teungku karena jigét teungku dalam AC leupie bée wangi, lheueh nyan teungku harum bée kan. Musik cukup gét dalam, peulom fruity cukup lagak teungku. Ipeumusu lom, tung tak, dang, tung tak, dang, tung tak, dang, dang, dang. Nyan boh meusabah lhée boh bak kaca pion meusoe mat. Boh meusabah keudroe supir, jaroe bak boh anggur keudeh. Boh meusabah meusoe mat. Di ureueng po moto, boh jaroe ikeudeh bak boh limong, boh meusabah ma api-api keudroe. Mandum ureueng meuasie-asie ulée dalam tung tak, dang, tung tak, dang, tung. Hana tahu kheun Allah, pajan baru kheun Allah. Dari lalu. Geureubueng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beutôi lé ikot. Bék tajam-tajam that. Bunoe 120, hana teupeugah tajam. Nyoe lagée nyoe tanyoe ramé, soe na lam até teuingat Allah, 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 ya Allah, Allah. Hana aku. Mandum hana. Pajan baru teuingat, yok-yok donya Tuhan. Maka geupeugah geumpa Tuhan. Meunyoe ka meuhayun, malam nyoe sigoe meuhayun, nyoe mandum bak boh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe teuga lom, mandum meuratéb la ilaha illallah. Nyang hantom meuratéb, beurakan meuratéb. Tsunami, Cina nyang meuratéb. Teuh tsunami. Cina geudai plueng, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe meunan sakét ngat teuingat keu Allah, susah ngat teuingat keu Allah. Meunyoe meunan bèk yo keu susah. Bèk yo keu susah. Asai ka susah beuseunang. Susah that uroe nyoe. Uma, pakon lôn susah that? Uma, alhamdulillah. Supaya teuingat keu Allah. Nyan kan cukup aneh dia ureueng Islam. Susah seunang. Rupanya watèe seunang itulah susah. Entah ka seunang beususah. Pakon lôn seunang that-that lé hantom susah-susah. Rupanya hana teuingat lé keu. Geutanyoe tabalek deungon bèk saban ngon gob, bèk saban deungon kon ureueng Islam. Geutanyoe watèe susah sayang Tuhan geutanyoe. Teuingat keu Allah. Keucuali na cit nyang model batan, watèe sakét, kon geumeureuté, geuteumeunak, na cit. Meunan sakét bak pu, sakét paléh, keu sabé-sabé bak kèe jah bak gob, hana jeuet, hana jeuet jah, ya. Nyang meunurot biasa. Meunurot biasa geutanyoe. Ladôm na ureueng bak babah Allah, Allah, Allah. Nyan barangkapeue ya Allah, meusipak nyan batèe beujak tum, la ilaha illallah. Uma, la ilaha illallah, iteubiet darah. Ya, teuingat keu Allah. Tapi na model dutung sipak batèe lampus puskesmas. Peubuet lam puskesmas. Rumah sakit je lam tu. Maka geutanyoe nyang tameuubat sakét tuboh, tapi na peunyakét nyang ihu geutanyoe lam nuraka, na tameuubat. Peue ata sakét teungku, sakét lam até, ukeue that jai peunyakét até teungku. Tapi ada ulama-ulama tasawuf geusimpulkan peunyakét até na 10 macam. Sehingga geukheun maksiet batin. Jadi, tanyoe na taat, taat lahé, na taat, taat batin, na maksiet, maksiet lahé, na maksiet, maksiet batin. Nyoe maksiet batin nyoe nyang cukup brat, cukup le bak ureueng nyang hana geuteupeue. Tapi ulama geusimpulkan na 10 peukara, nyoe nyang hana mungken tapeugah mandum pi malam nyoe, sebab inti nyoe Isra Mi'raj. Tapi antara laén, peunyakét lam até nyoe, nyoe le that peunyakét nyang semacam satu paket. Nan jauh macam satu paket. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, ujub teumaa, ria teukabô, disinan nyang le ureueng binasa. Ujub teumaa, ria teukabô. Nyang ketiga nyoe. Nyoe peunyakét satu paket. Asai ka na ujub, na ria. Ria nyan lam até jih. Ujub, merasa diri hebat, ria, merasa bangga, dia lôn keuh paleng hebat lam gampông nyoe. Lam até jih. Kon ngon tapeubuet. Sidroe ureueng geusok bajèe jah, teungku nyan ka lheueh meuté ria kan. Kau bajèe jah dua lapéh geusok, nyan tapike, "Hebat bajèe jah dua lapéh." Kadang banyak tujoh apa. Kadang meuté ria, ban tajak ka tengok, tak ureueng sok bajèe debat-debat, peue ria mandum kan tujoh. Kadang teuntèe bak ureueng sok bajèe teubai ria, kadang geutanyoe nyang lipéh bajèe pih ria. Galom teuntèe bak ureueng nyang sok keureubeuen raya ria, kadang geutanyoe nyang teuhah ulèe pih ria. Ria lam até. Sidroe aneuk muda ibloe honda gah-gah jalan, wong, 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 wong. Galom teuntèe jih ria, ria bak ibadat. Kadang Allahu Akbar. Ulah watèe tarukuk, roh taeu likot mandum ya. Meunyoe lôn imum cit ramé ureueng. Tateumeung kana likot. Nyang keu ria, merasa diri hebat. Nyang bak kana ria nyoe ujub, maka na teukabô ujong, teukabô. Nyoe peunyakét. Teukabô nyan dubna teungku, nyoe contoh nyang paleng ubit lôn peugah teukabô. Sidroe ureueng jeuet geuhafai Quran 30 juz. Jeuet geuhafai, ban 30 juz jeuet geuhafai. Tapi watèe taundang gobnyan untuk baca Quran, Quran na inoe teungku, tapeuduek keu Quran. Rupanya hana geu Quran nyan. Geupet mata-mata, Quran hana geubuka, teungku nyan teukabô. Walau beutôi geubaca. Sebab jih pahala baca Quran jih, pahala jih teungku meunoe. Phon ban tamat. Nyoe ban tamat Quran mantong ka na pahala nyoe. Singoh nyoe di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Kata dia kata Yasin, "Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Troh saboh masa geugunci babah nyoe lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe. "Wa tashhadu arjuluhum," ék saksi gaki. Jadi tuboh geutanyoe di akhirat mandum ék saksi. Watèe geutanyoe lé Allah tu bak maséng-maséng tuboh geutanyoe. Geutanyoe bak jaroe, "Hai jaroe, lam donya kah kusangkot bak si pulan, ho kajak? Ho kaba jaroe?" Iseuôt lé jaroe nyoe, jaroe nyoe peugah haba di akhirat, "Ya Allah, detik sekian, jeuem sekian, lôn mat Quran, ya Allah." Kajak jaroe. Geutanyoe bak mata, "Hai mata, lam donya ho kapakèk?" Geutanyoe bak ureueng nyan, "Mata ho kapakèk?" Jaweueb lé mata, "Ya Allah, detik sekian, jeuem sekian, lôn kalon Quran." Kajak mata. Geutanyoe bak babah, "Ho kaba babah?" Jaweueb babah, "Lôn beuet Quran." Jadi mandum lah, jadi meunyoe tamat, mandum na pahala. Nyan ban hikmah Quran. Sidroe ureueng geutôb Quran, geubaca nyoe. Nyan teukabô, teukabô, teukabô keucil keu nyan. Nyan meunyoe beutôi baca, meunyoe salah, cit desya keu Quran na hana. Meusti beutôi baca. Bismillahirrahmanirrahim. nyan teuka bu. Meunyoe salah Teungku, ah, meuramah. Keunan salah, ulôn nyoe hantom tabaca Quran, sigoe-goe Quran tatôb lom. Keunan ureueng hantom baca Quran, mulai manyak, keutiga, rujik baca Yasin, sudah baca-baca lé. Ka lheueh meukawen. Ata nyoe, ata ka lheueh meukawen nyoe, ata pikée hana wajéb lé baca Quran. Hana payah lé baca Yasin, leubeh-leubeh tanyoe ulama nyoe payah tadeungoe baca Yasin. Cit u cit dua neupike dalam kelas nyoe, nyoe sibuk nyoe. Nyoe sibuk ngon Facebook, sibuk ngon HP, malam sibuk ngon laptop, di seumayang Maghrib sibuk ngon tujoh manusia harimau. Nyang bak jeuet tujoh manusia harimau tamah ureueng nonton sidroe lapan mandum. Ka jula teuk kana filem India saboh. Abéh filem India deungon gurong-gurong. Pajan baca Yasin, deungon beungoh pulang tanyoe peugawée, ban beungoh ka tajak lom bak kantô. Jadi hana meuteumé lé baca Yasin. Pajan barô baca, rupanya ka tujoh boh aneuk miet meuninggai syedara. Watée geujak bak syedara meuninggai, geuduek di sampéng manyét, geuduek geu-eu teuk manyét, meugeumoe teuk, geutak lagi. Geutunyok teuk manyét, ka lheueh kupeugah bak kah cit patat ngon geupeudeh. Cit na peunyakét lambung, ureueng bri pajoh bubena, bubena ipajoh. Geuseuôt lé ureueng sampéng, "Shh, bék meupép-pép." Beuklam balik keu pulsa geuh 5.000. Buka. Seungab, saba. Nabi meuninggai pun lom tanyoe saba, baca Yasin, Yasin ngak phui mai. Geucok di Yasin keunoe. Geucok di Yasin. Tujoh boh aneuk miet nyan keuh barô geuh Yasin. Sira geuklik ju baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin baca. Yasin. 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 Mantong adék geuh Yasin. Dudoe geutôb. Nah, geutôb Yasin geukeubah lom Yasin. Hana geu nyang sombong nyan. Padahai meubaca jih. Baca Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Man dikeujak keupeue amin lah Yasin. Keupat nyambung. Ala siratim mustaqim, siratal ladzina. Lagèe ureueng dong imum, karena ureueng dong imum, na nyang pernah geudong imum, ayat paneuk jeuet panyang. Ayat paneuk jeuet panyang. Allahu Akbar. Abéh Fatihah baca tu, "Wal 'asri, innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin, alaysallahu bi'aziz." Makmum. Ayat paneuk jeuet panyang. Alah, kubuat kena itu. Nah, nyang aneh, doa lam seumayang. Nyang keudua ni, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rukuk, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi. Rayeuk keudua tu. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani. Beutôi lé ureueng ikot. Amin. Igob Rabbana lakal hamdu mil'us samawati, nyan keuh Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Doa di seumayang. Lam seumayang, meuramah. Nyang keujeuet mandum buet payah beubiasa. Beubiasa. Meunyoe tanyoe ka biasa tabaca Yasin buku, tapet mata-mata, maté lampu, duku beutôi tabaca. Tapi meunyoe hana, ya, apa bunoe? Yasin bak jaroe, ho laén tu. Bukan lé tanyoe lôn peugah, até bunoe, nyoe cerita até nyan jikabu. Lam até tanyoe deungon na peunyakét nyang satu pakai cit, peunyakét iri. Peunyakét iri teungku nyoe peunyakét satu paket. Nyan tu'oh lé satu paket. Lagèe tanyoe bloe lontong. Ban tajak takheun boh lontong saboh, na payah kheun boh kuah jeulaih. Ban takheun lontong, kuah ngon toco iboh ju jih. Paléng-paléng nyang taboh boh manok bah. Ka nyan. Ah, meunyoe meunan ban takheun iri teungku na dengki, ban na dengki na khianat. Peunyakét iri nyoe biasa peunyakét seuprofesi dan teman dekat. Nyoe peunyakét iri. Seuprofesi dan teman dekat. Meunyoe ureuëng toe rumoh huku nyang lam rumoh, nyan iri geuh nyan ureuëng rot uneuen rumoh geuh nyan atau rot wie. Meunyoe ka rot keue, ka keu rot likot, berarti nyang toe-toe. Sebab hana mungken ureuëng di Banda Aceh iri keu ureuëng Langsa, nyan hana mungken. Maka teman dekat. Alèh nyan seuprofesi, umumnya seuprofesi. Ureuëng cantik iri sabe-sabe cantik. Sebab hana mungken ureuëng cantik iri keu ureuëng brôk, hana mungken. Ureuëng meukat sabe-sabe meukat, dan meukat nyang seuprofesi. Ureuëng meukat méuh iri geuh keu ureuëng meukat méuh. Hana mungken ureuëng meukat méuh iri geuh keu ureuëng meukat bodri. Maka lôn peugah seuprofesi. Meunyoe meunan peujabat, sabe-sabe peujabat iri. Teungku, sabe-sabe teungku. Teungku dakwah, sabe-sabe teungku dakwah. Nyang keulieng. Beutôi bukan dakwah. Nyoe peunyakét nyoe. Nyoe peunyakét nyoe. Ureuëng jak u blang, sabe-sabe jak u blang nyang beutôi. Ureuëng toe rumoh nyoe keu ureuëng toe rumoh ka iri. Nyan ureuëng meunyoe ka keunong peunyakét iri, biasa maté-maté tiglong masa Aceh, maté teupeudok keu lé kamoe. Maté tidong juga maté, maté han maté teugopo-gopo. Ingat nyan sebab meunoe peunyakét iri, kubang geu ureuëng sampoe rumoh tetangga sebelah, iwoe moto Chevrolet, ipuwoe parabola ngon TV ngon kulkas. Nyan ingat nyan meunyoe keunong peunyakét iri, tinggai sampoe brôk, tinggai sampoe brôk bak lé geutiek peunyampoh geumeusom likot bak u jak lôn gob. Geuhôi aneuk geuh keuneuk ajak. Isok lé aneuk pata mak, shh, bèk ayah tak kamoe tu, cit ka u pata ipo. Ikheun lé aneuk nyan TV ngon kulkas na. Geukheun lé mak, ada TV ngon kulkas. Rupanya ata Nabi peugah neuku meubacut han mubalek. Meunyoe ureuëng gèt até gèt muka. Ureuëng gèt até gèt muka. Meunyoe ureuëng gèt até keumanö keumanö teungku piôh. Neupiôh bak lôn teungku meutuah, teungku meunyoe ka trok teungku piôh teungku ya. Inoe teungku, teungku, ma teungku meutuah that teungku neupiôh-piôh bak lôn ya. Até gèt, muka gèt. Piôh teungku muka gèt. Tapi meunyoe brôk até, brôk muka. Nyan kulkas, padahai tulisan ka bangat K U L K A S, kulkas. Tapi gaya hanya kheun, ada TV ngon kulkas. Lidah-lidah tu, padahai kulkas hana peureulèe lidah. Brôk até. Geukheun lom, nyan peue péng paih that. Ka geupeugah gob hana paih péng. Igob meunyoe hana paih péng, ibi TV ngon kulkas. Tanda péng paih iba nyang keuneuk bandua peue ibi. Na 3 minggu rupanya tetangga sampéng nyan ka geubloe lemari ngon teumpat éh. Nyan ka peureulèe. Lam rumoh tu. Geubeudôh tetangga nyan rupanya teungku ka 3 minggu lheueh geubloe nyan, geubeudôh geujak u Medan geujak bloe moto saboh. Watèe geuwoe keunoe teungku ngon moto barô nyan geukheun lé peurumoh, "Kakak sampéng ka lam rumoh sakét, tajak hai teupot nyan buya." Geubeudôh ureuëng sampéng rumoh nyoe geubloe boh limo, teungku boh jeruk nyan, geubloe boh apel geujak ju di bak rumoh sakét. "Assalamualaikum." Beutôi lé ureuëng sakét nyan. "Waalaikumsalam." Nyoe pat boh limo kadang jeuet neupajoh. "Makasih." Peue sakét nyoe? "Jantong." Ureuëng iri cit jantongan. Geukheun lom peue jeuet hana kajak-jak bak lôn sakét. Geutôi lé ureuëng nyoe ka 3 minggu di Medan. Peubuet keu Medan, lôn jak bloe moto saboh jih na adék ka keu lôn cok moto idéh murah bacut nyan Avanza Veloz nyan. Ban geudeungoe nyan lé ureuëng nyan teungku meurintat-rintat. Aduh. Geudeungoe gob bloe moto meulinggai. Meunyoe ipot moto hancô. Nyan peunyakét iri. Nyoe keuh peunyakét nyoe nyang han gada-gada. Peunyakét ujub, riya, teukabô, iri, khianat, dengki. Maka ureuëng ban ka keunong nyan mandum, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab." Jadi ipajoh keubaikan lé dengki nyan, dengki rupanya ipajoh keubaikan lé. Meusti keubaikan lé teungku na 500 thon ka, tapi meunan tadengki keu gob, meunan iri keu gob, abéh bak 500 thon dalam watèe nyang cukup singkat. Geupeugah Nabi, "Kama ta'kulun narul hatab," lagèe kayèe tho ipajoh lé apui. Peue meukayèe tho, Bank Aceh barô tadi ak tiga pun di uroe abéh. Geupeugöt hana leubeh 8 buleuen lom jih bak peugöt bangon. Peugöt meubuleuen tapi pajoh lé apui na meubuleuen. Siteungoh jeuem abéh. Itulah kebaikan geutanyoe, kui pajoh lé hasad dengki iri. Nyoe keuh nyoe. Hana nyan na peunyakét lam até geutanyoe lam buku peunyakét tamak. Na tadeungoe peunyakét tamak? Peunyakét tamak nyoe teungku tulésan hana göt, kon peunyakét, tulésan hana göt. Aci neueu bahasa Arab tulésan tamak keunoe ta, mim, ain. Tamak. Tulésan ta na tadeungoe bak alif ba. Ta hana kita. Iji meunyoe ta bak ujong ta, takheun ta nyan dua boh titik ji, alif, ba, ta. Nyoe ta. Jadi ta nyan meunoe tulésan bak alif ba, ci neupeurati bak alif ba, tulésan alif ta meunoe, alif tidong meunoe, nyan peuet jih raya ukeue meunoe meubu'up basa ureueng Aceh. Ya. Meunyoe meunan tanda ureueng tamak raya peuet. Tanda ureueng tamak raya pruet, tapi kon mandum ureueng raya pruet tamak nyan. Bèk asai ka meurumpok ureueng raya pruet ka tamak nyan. Roh tawoe rumoh mak namiet ka sikureueng buleuen, tapi nyoe teuma namiet gata tamak. Geutôi lé mak namiet adak tamak lôn pih droeneuh tamon. Meunyoe meunan ta pruet raya. Nyang keudua mim, tamak mim. Mim nyan ruhueng teungoh, bolong teungoh. Nyang meunan tanda ureueng tamak pruet raya ruhueng teungoh. Artinya hana sép-sép raya pruet ruhueng raya. Nyang keulhèe ain. Jadi ain, até tadai lam alif ba tulésan ain, babah ain teuhah nyoe. Meutangah keunan u langèt meunoe teuhah babah, nyan pruet jih meugulong. Meunyoe meunan tanda ureueng tamak, babah teuhah, raya pruet ruhueng teungoh. Artinya sidroe ureueng nyang han sép-sép bak mita raseuki, ureueng nyan geuboh nan tamak. Sehingga uroe nyoe teungku talét raseuki tinggai ibadat, padahai meunyoe talét ibadat, raseuki ilét. Nyan beuneupatéh dalam peugah. Meunyoe tanyoe talét ibadat, raseuki ilét. Tapi uroe nyoe karena talét raseuki, maka tinggai ibadat. Cukup le ureueng gara-gara mandum ureueng. Aci neueu watèe mugreb, ureueng sibok ngon honda, sibok ngon moto. Meunyoe tatanyong bak ureueng nyan mandum, pakon sibok? Jawaban tentu satu saja. Hana leubeh. Meujuta manusia sibok watèe mugreb, balap peunoh moto. Nyan sipeue sagai nyoe. Tatanyong pata na seutôt, pruet hana troe lom. Jawaban kon hana troe sagai. Jawaban mita raseuki, lé péng, lé nyoe urusan, urusan hana pernah selesai. Hantom selesai urusan lam dunia. Buet hantom pernah lheueh. Alien pruet hantom pernah troe. Nyan han selesai-selesai. Sabe-sabe lagèe sampai kiamat lagèe. Meunyoe mantong talét urusan, taselesaikan urusan, taselesai, buet hana lheueh, urusan hana selesai-selesai. Tapi kita ibadat teungku, raseuki setiap tanyoe. Tanyoe ureueng talét raseuki, ibadat teungku tinggai ibadat. Allah geupeurunoe tanyoe, "Idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard." Apabila kamu telah selesai salat, fantashiru fil ard. Berhamburlah kamu di muka bumiku, wabtaghu min fadlillah. Carilah karuniaku. Artinya, lheueh seumayang beudôh jak mita raseuki. Tanyoe kon bak mita raseuki tinggai seumayang. Nyoe peunyakét tamak. Geutanyoe ipeungeut lé nyum ureueng. Gara-gara bak jak sikula tinggai beuet. Padahai jak sikula nyan gohlom teuntèe teungku, ngon sikula nyan seunang. Aci neuduek neupeuriksa malam nyoe, abéh lôn woe neudata ubé na ureueng nyang na di Beurawe nyoe, neudata mandum teungku ci neueu. Soe-soe nyang kaya, neupeuriksa data rumoh, peue nyang kaya nyan mandum jak sikula? Kon. Sebab kaya nyan kon ngon wab jak sikula teungku. I gampông lôn ubé raya ipeugah rumoh. Hana jak sikula teungku. Sabu-sabu meukat. Ngon meukat sabu-sabu kaya. Meunyoe meunan kaya kon ngon jak sikula. Dum ureueng jak sikula tapi jeuet ka agen moto nyoe bak terminal. Dum ureueng nyang ka S2 hana buet ureueng payah jak paneuk. Tapi dum ureueng nyoe pawang-pawang jak u laôt, ureueng po bot ubé raya rumoh. Meunyoe meunan kon jak sikula, keupeue cit jak lé sikula nyoe? Lôn teungku lôn malam nyoe, nyoe lôn malam nyoe, lôn cukup pede ulôn. Lôn meusi teuka lé gob, teungku droeneuh na ijazah SMA teungku, meu-SMP hana, SD hana ijazah. Meu-SD hana ijazah, ijazah SD hana meupuruho. Hana meu-SD hana. Mana menyesal droeneuh teungku bangga. Bangga hana sikula. Sebab hana sikula lôn SD kujak sikula, SD kujak sikula. Hubungan SD nyan ka lheueh lôn rawon ban saboh Aceh lôn jak ba agama. Nyan SD nyan tiep malam, meunyo hana patéh neujak inoe, lôn peuleumah bak kalender, bak moto lôn, malam mak meugang piôh dakwah. Nyan mulai mulod lôn malam mulai. Ban saboh Aceh lôn jak. Hai ukuran hak jak lé. Ngon SD nyan ka trok lôn u kota Medan, ban saboh nyan lôn jak dakwah. Bak Aceh Sepakat di Medan. Ngon SD nyan ka trok lôn u Jakarta lôn jak dakwah, di Pondok Gede, di Depok, di Tangerang, di Cikupa, di Leuwiliang Bogor, di Bekasi, di Klender, di Bekasi, di Tanjung Priok, ka lôn jak u Jakarta nyan. Hai jak lé, pakat ngon jak lé. Watèe macet di Jakarta, 2 jeuem teudong moto hana meungon. 2 jeuem teudong bak jalan. Nyoe tapi ni la kuah la kaca kuah bèk tu. Telepon lewat nyan, neujak lam kuah hai kujak. Meunyoe duek nan macet hai kujak. Sebab Jakarta beuo ujeuen banjir laju. Huek didik. Artinya watèe nyang peureulèe tatempuh 2 jeuem, payah takeubah watèe 6 jeuem. Nyang keu macet di jalan. Kecuali uroe Minggu na mangat bacut di Jakarta. Sebab uroe Minggu ureueng hana kegiatan, tapi piôh ureueng, pre di gula, pre bantu-bantu nyang keu barô na lenggang di Jakarta. Nyan, ka lôn jak ngon SD nyan trok Jakarta. Ngon SD nyan ka lôn jak dakwah u Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur pernah lôn dakwah. Lôn éh di Pantai Dalam di Kuala Lumpur bak rumoh Haji Sayuti. Ngon SD nyan bak Allah bi, ngon SD nyan ka lheueh trok lôn u Batam. Ngon SD nyan baroesa jihôi lôn u Denmark. Teungku Yusri Putéh jak. Lôn han teumeunjak, sibuk that jadwal pada. Nyoe ka ipeugah lom, Teungku, nyoe ka lheueh peue droe, lôn nyoe ka ijak Teungku Mulyadi. Di ho keudeh, Sweden. Hai lôn jak, lôn jak, oh, that nyoe pat nyang toe, Banda Aceh, karang belakang pun. Peulom keudeh. Ngon SD nyan masa boh nyan ka lheueh kujak. Dan Allah ka neubi baroesa, 2000 baroesa, 2014 baroesa, lôn ka leupah u Tanoh Suci ngon SD nyan. Tinggai di lôn barô SD kujak sikula, dum nan kuteumeuyak, meunyoe kujak SMP jameun, u langèt jeuet po. Dan uroe nyoe peue nyang geubi lé Allah keu ureueng laén geubi keu lôn. Hana beutôi. Nyang meunan kon geujak sikula keunong. Kon beungèh lôn keu ureueng jak sikula, tapi bèk sampai tinggai beuet ngon awak sikula. Nyang meunan jak beuet beutôi. Meusti neupiléh antara dua, meusti neuneuk seumayang. Hana payah istikharah deh. Meusti na sidroe aneuk muda neupeucok piléhan. Lôn peue kujak sikula, peue kujak beuet, peue kujak sikula, peue jak beuet. Hana payah istikharah. Toh jak beuet, tinggai sikula. Lôn pernah keuneuk anggota dewan, Teungku, dum ureueng beuet baroesa lewat mandum jeuet keu anggota dewan. Di langgar gabuk PA nyan, mandum ureueng beuet jeuet keu anggota dewan. Ubena pendakwah baroesa mandum, ilôn alah mutebe, dan mandum lôn lewat. Nyan, ubena pendakwah, Teungku Yunus, tukang dakwah di Cut, jeuet keu anggota dewan. Teungku Nasruddin Jeunieb, sampai geutreun hai dua lé anggota dewan. Anggota dewan. Teungku Mustafa Tangsi, anggota dewan. Cukup ramé teungku-teungku lewat dulu anggota dewan. Ada payah kau jak sikula. Nyang jak sikula berapa tu? Malah meunyoe untuk jeuet anggota dewan nyan hana mungkin jak sikula. Teungku tapeugah-peugah lawak mantong lewat. Laju mah lewat. Kan cukup pandai ureueng Aceh. Peulawak ipeuduek keuneuk kaki gak peulawak. Baik beutôi meunoe, hinoe i Aceh na umpang breueh ngon ijih, sang na umpang péng panéng. Baroesa bak internet, ipulah bak internet, Haji Uma mendukung bahwa untuk bangun bioskop di Aceh, ma Haji Uma paling. Sakét até bah. I ureueng Aceh, teungku-teungku di Aceh ka geukab igoe bèk na lé bioskop di Aceh. Ija nyan jeuet dukung. Ya, piléh lom ukeue, piléh lom. Laén na lom. Ukeue sang si Joni be. Atau si Mando dua boh pilihan. Alasan media dakwah. Ngon bioskop ka dakwah. Duek dakwah hai patéh ureueng ngon bioskop patéh. Biar peugah laju na, laju na teuka bioskop, misalnya Islam, ureueng agam, ureueng agam mandum, ureueng inong, inong mandum ka bioskop. Ipatéh, ipatéh. Ibu. Bak rumoh sikula ipatéh, bak bioskop ipatéh dulu. Hana mungken, hana mungken. Ya, ceh beumeunan. Ilôn cukup sakét até. Malah na sidroe ureueng inong inoe Banda Aceh, mana beutôi. Pernah bak koran lagèe nyan, sidroe mahasiswi. Dia mendukung untuk bangun bioskop di Aceh. Aneh bak IAIN ni jangan lupa mengan ku genang di sini. Ucap bak mai kon paling. Nyoe duek Aceh ka hanco keuneuk peugöt bioskop. Dup kai meuzina teungku. Ureueng nyoe peunyakét AIDS bah le di Aceh. Pelacuran di Aceh luar biasa lonte cukup le teungku. Mahasiswi-mahasiswi Aceh uroe nyoe kuman buet keutat sai ka hana perawan lé. Ka keuneuk peugöt bioskop ma belum. Muka ai geulanteue di mula-mula. Kubah tapeudong Aceh, taneuk peudong syariat beugöt, ka trok lé haram jadah nyan beuyak lukung ngon mak piah. Meunan ju ma meunan ulang mon tadi. Na lom anggota dewan laén model nyan. Nanggroe Aceh, nanggroe ulama, kan meuseujid beulagak teudong pesantren syariat Islam. Nyang deh nyan tadukung. Asai keuneuk peugah agama ka na ureueng mantong. Asai neupeugah beutapusok beurok mandum bèk sok siluweue ka na ureueng peugah, "Itu kan hak asasi manusia." Ureueng jih keunan aneuk pang sigoe, keunan model aneuk pang icok idrop iteunda. Aneuk pang icukôp na cit ureueng bantu. Itu kan hak asasi mereka. Kenapa negara-negara lain kan dibiarkan mereka? Ye, nyan aneuk pang. Leupah aneuk pang nyan tacok ngon gét nyan, pung, dah peuduek. Itu ureueng nyoe ya, cit. Atok ureueng pungo tu nyang model Honda raya, balap Honda, jak ramé-ramé. Nyan watèe jak ramé, puhul lampu nyan jalan ada jih. Pageue peurok. Peurok. Ikan kujak jelas di mana. Kau jalan maju dah. Pakai dia. Barô ugoe kubina sang-sang nyan jalan. Nyoe kana model barô lom nyoe. Model Honda payang-payang. Meunoe lôn kalon carè saboh ka ancô lé peue deungon tu. Tutang meulengek di nyoe. Ikat lungkai keubeue lom. Ban Honda brok duminang kaca kuah. Nampak taplai minyeuk meusigoe ureueng bak Honda. Peue nyan? Cukôp kuda-kuda hi, nyan seumayang that. Wék keunoe wék keudéh, supaya na ureueng Aceh nyang ikot lagèe nyan lom. Ya, keuneuk keuneuk. Pat ibadat kon atau pike nyang teungoh pike uroe nyoe ekonomi beugöt di Aceh, meunyoe ibadat hana göt, hana göt ekonomi. Iji huköm agama beubeurlaku ngat göt ekonomi. Kon ngon paih ekonomi göt agama, göt. Meunyoe göt agama, göt ekonomi. Meusti di Aceh nyoe beurlaku huköm syariat Islam, singoh göt ekonomi di Aceh. Hana patéh. Tapeugah meusti syariat Islam beurlaku huköm ceumeucue koh jaroe. Beubèk na lé ureueng, asai ceumeucue koh jaroe. Nyan singoh teungku investor asèng, ijak itanamkan saham teungku, cukôp mudah. Ijak ibuka, ijak barang geubang-geubong, hana tacue. Tanyoe-tanyoe mangat udép. Tabloe Honda, saboh Honda barô teungku rumoh seumpét, tapeuduek bak jalan nyan. Tapeuduek bak jalan, tapeuduek buku hak milék, STNK, kunci-kunci tapeuduek, tatuléh nan, "Kalau berani, coba curi." Ieu lé pencuri, ieu tona, ieu di jaroe, han keumah. Meuhayeu jaroe ngon Honda. Ikalon di kanto camat, na meuhai droe nyang ka puntông jaroe. Di kanto bupati peuet nyang ka hana jaroe, tikang ka hai kok. Wah, ceumeucue. Hana lé ureueng ceumeucue. Berzina, ureueng-ureueng meuzina rajam. Meuzina rajam, jih na dua macam, na zina, na geurajam, na geujilid, na nyang geupoh ngon awé 100 goe lagèe aneuk Saidina Umar. Na ureueng geujilid, geujilid, na ureueng geurajam, geurajam. Nyang geujilid geupoh ngon awé, geurajam, geutanom sikhan badan, geutanom bak simpang, geucok aneuk batèe, tamon batèe rhom, rhom, beukeuneung sampai mati. Meusi nyan beurlaku di Aceh, singoh teungku göt ureueng hana lé thom zina. Jangankan taneuk perkosa gob, iyue perkosa droe hana. Iduek aneuk inong bak babah pintoe, ngilu kolor hi na gambang keunoe. Tapeugah, "Ipat dalam maté dek deungon hirong." Beurlaku huköm jakeuet, ureueng mandum boh jakeuet. Kon hanya ureueng jak u blang, tapi ureueng-ureueng kaya mandum boh jakeuet. Singoh seunang ureueng Aceh nyoe hana lé pancuri. Pakon ureueng nyoe imeukat sabu-sabu lé muda lam gampông, hana jiteupeue pajoh. Imeukat sabu-sabu Honda barô cukôp hawa ikalon ineuk bloe hana peue. Jalan satu-satunya imeukat sabu-sabu dua boh pilihan, meunyoe kon maté kaya, ijak ju buet. Ureueng nyoe duek imuprang ijeuet teungku, imuprang ibloe beudé jak muprang maté cit ujong, tapi dalam teuntèe sinang imeukat sabu-sabu ju. Nyang ka lheueh jak muprang beurasa sampoe nyoe hai dalam teunang. Nyan rela maté ureueng nyan, icok beudé imuprang ureueng nyan. Lheueh jikoh beudé-beudé sampoe nyoe hai dalam teunang. Mantong rukok ikai bangon, imeukat ju sabu-sabu. Dua boh cit pilihan, meunyoe kon maté kaya. Ilmu perang lé kalau teuntèe kaya. Ilmu ka sabu-sabu teungku meunyoe hana maté kaya. 2 buleuen meukat bloe moto baru. 2 buleuen meukat juga di rumoh ubit raya. Lheueh rumoh, lheueh moto baru, pluek droe cit tinggai kan dalam rumoh. Huköm mudah meucapai. Ipreh bak pemerintah, mati mama jih, mati bak pemerintah laju. Nyan cit teungku seumiké juga salah. Kiban dan peugah salah. Meunyoe peugah tu, nyoe sabu-sabu sangat merajalela, jadi bagaimana kita antisipasi yang Aci ureueng beuseunang. Syariat Islam beuberlaku. Ahli nyan lam nanggroe tapeugét kanun, kanun agama. Bèk kanun nanggroe mantong, kanun agama. Lagèe Brunei Darussalam, ku ipeugét kanun di Brunei Darussalam. Kanun Brunei Darussalam, yang pertama, masyarakat harus bermazhab dengan mazhab Syafi'i. Mazhab yang berlaku di Brunei Darussalam, mazhab Syafi'i. Ahli nyan, mazhab Syafi'i itu juga kanun nanggroe. Nah, kanun nanggroe. Jadi, nanggroe Brunei Darussalam berkanun dengan kanun mazhab Syafi'i. Hana gabuk. Ipeugét peraturan, bila na mazhab yang lain di Brunei Darussalam tidak dibenarkan bermazhab lain. Andai kata na ureueng bermazhab lain, geuneuk ibadat, silakan. Mesti na mazhab Malik, Hanafi, Hambali, silakan droeneuh ibadat nyan, hana masalah. Nyang bèk menyebarluaskan, bèk seumeubeuet. Nyang jeuet seumeubeuet, itulah mazhab Syafi'i. Meusti nanggroe tanyoe meunan tapeugah, hana gabuk. Bila melanggar dengan mazhab itu, itu aparat pemerintah yang turun tangan. Treun aparat, truang bruh midrop di aparat. Di masyarakat semua. Itanyoe Aceh hana mazhab nyan, maka meulahé cit paléh peuet mazhab tu. Kana Gafatar, kana Abraham, hana ka teupeu-teupeu di Aceh. Pemerintah hana terjun tangan. Yang terjun ke lapangan, rakyat. Ibeudôh masyarakat, hingga akhirnya hai suke na karena ka aliran sesat, ibeudôh icok minyeuk, jitot, itot rumoh, litot rumoh jauh dulu. Baru terjun pemerintah, ya, drop, ini, ini, siapa yang salah? Meunyoe meunoe kiamat, hana ureueng nyang peraturan. Singoh ukeue lagèe nyoe. Di masyarakat hai yue lé. Tapi coba pemerintah nyang beuseumiké lé pemerintah. Nyoe urusan pemerintah. Asai na mazhab laén nyang lam nanggroe Aceh nyoe, ru terjun tangan, polisi terjun tangan. Tapi hana terjadi. Hana berusaha masa ni. Nah, beda peugah hana manusia, ini kan pemerintah yang terjun tangan. Jadi rakyat itu apa? Paling dia dah peugah laporan tangan. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Pak. Di gampông nyoe na pengajian, Pak, yang tersembunyi bacut bak rumoh nyan, Pak. Anon tu kan, saya kata pun ureueng keunong sidroe, sidroe, sidroe tamong. Ah, gèt, gèt. Saya mungkin hidup dulu. Hana terjadi, hana teuk rumoh, hana poh ureueng lam kueh, cok sidang. Ya, hana buet. Meunan cit kanun gampông uroe nyoe, tapeugah kanun. Meusti piep sabu-sabu lam gampông. Ngat bèk, ngat gadoh sabu-sabu, nyan na cara. Huköm mudah nyoe teutem mandum. Tapeugah di peraturan tuléh rata keudè dan dipiep. Soe nyang piep sabu-sabu, meunyoe maté jih, seumanoe sagai tanom hana jak samadiah. Meusidroe hana soe jak. Soe nyang jak mantong, soe nyang jak bak rumoh nyan, ureueng nyan duek imum ngon keuchik, kamoe keuchik ngon imum piôh. Keuchik apa keuchik mana? Soe keuchik, kèe tu that hai bak keuchik raya nunggu. Nyan, kita nyoe. Bèk piké nyan. Bèk piké nyan, treun keuchik-keuchik, mandum beurangkat desa, tatreun di lapan. Atau meunoe jeuet peugah. Soe mantong nyang piep sabu-sabu, kamoe han meutuléh sebagai rakyat kamoe. Keuchik, hana ka KTP, cabot pulang. Jih hana KTP. Dan hana sapeue hubungan ngon keluarga jih. Meunan peugah peraturan. Cit meunan. Nyang tidak wajib peugah ni. Hai jeuet piep sabu-sabu. Tapi hana jeuet peugah, minta peugah duit jinoe nyang ada peugah. Umar budak hai, tak boleh hai, tak boleh. Peugah boleh hai, boleh, boleh hai, ni mungkin mikir dah. Gadoh peugah hana peubuet. Ci peugah. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keuh tapuwoe lam bak cerita bunoe, Nabi geutanyoe geupeugét até mandum nunggu sifeuet tamak hana, sehingga Nabi geutanyoe hana geulet that donya. Nyan, neukalon, padahai meunyoe geulakèe bak Allah Taala donya-donya nyoe isitat Nabi bahasa geunoe. Meunyoe geulakèe bak Allah Taala gunong geupeugah keumeung lé Allah isitat di likot Nabi, tapi Nabi hana peureulèe nyan. Maka lheueh geupeugét até mandum, geupasoe iman Islam tauhid makrifah, syah geutôb dada Nabi. Watèe geutôb dada Nabi lé malaikat Jibril dan Mikail, geupeusôklah pakaian syuru. Meunyoe meunan untuk meurumpok ngon Allah, beugèt pakaian. Beulagak pakaian nyang meurumpok ngon Allah. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan Allah galak keu geutanyoe ureueng cantik. Beulagak deh. Itanyoe uroe nyoe teungku leubeh siap meurumpok ngon manusia ketimbang meurumpok ngon Allah. Aci neupeugah nyoe siap peudeueng meurumpok ngon manusia ngon Allah. Sidroe peugawée bank, awak keureuja bak bank, na neueu beungoh isok. Sidroe ureueng inong beungoh geusok bajée jah, lagak keudeh, nyang geujak bak bank. Bajée-bajée jah keunong rok, meunyoe keunong siluweue-siluweue lagak keudeh, geuboh budak, geuboh gincu kan, sab keudong bak bank, ban trok tayong kan. "Silakan, Pak, silakan bantu, Pak. Silakan duduk, Pak." Nyang bak jak theng, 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 theng. Nyan cukôp lagak-lagak ureueng bak bank. Nyang agam ganteng-ganteng, sebab peureulée meurumpok ngon manusia. Cukôp lagak. Sidroe peugawée kantô camat beungoh teupeu siap ngon bajée peugawée geujak u kantô, pakon, meunyoe geujak sôk bajée oblong, bajée bulat takue geupeucat lé camat. Untuk ya keu Pak Camat pakai bajée jah. Di Pak Camat karena beungoh tugaih gobnyan geujak u kantô cukôp lagak pakaian Pak Camat, pakon ya geupeucat lé bupati. Di bupati cukôp gét disôk pakaian geujak u kantô, kantô bupati, pakon ya geupeucat lé gubernur. Di gubernur geusôk pakaian, pakaian dinas droe cukôp lagak, hantom geusôk bajée oblong ngon dua li teungku geujak u kantô gubernur. Cukôp gét pakaian karena ya geukeu menteri. Di menteri cukôp gét isôk pakaian teungku geujak u kantô karena ya geukeu presiden Jokowi. Di Jokowi cukôp gét isôk bajée jak u kantô presiden teungku karena ya geukeu Jokowi. Rupanya teuya keu manusia cukôp lagak geutanyoe. Sidroe linto teungku ipreh dara barô cukôp gron. Dara barô cukôp lagak isôk pakaian bak ipreh linto. Tapi tanyoe tajak meurumpok ngon Allah, adakah secantik itu? U mugreb teungku na song tasôk bajée jah tajak u meuseujid. Beulagak bajée tajak u meuseujid. Tameurumpok ngon Allah. Tapi ternyata kon uroe Jumaat geujak u meuseujid, helm 350 ribée, 380, na péng geubloe helm, tupi 25 ribée hana tupi bak ulée. Kurang agam. Nyang model sôk tupi pèt trok keunan puta keu keudeh likot. Seumayang. Bajée, bajée oblong. Sôk bajée, bajée oblong, likot na tulisan lom. Peue that jai na model lagée koran bajée. Ukuran nyoe teugadôh dan baca nyan, abéh Fatihah lalu abéh dibaca nyan. Na nyang saboh model bajée bangunan geusôk geujak seumayang. Bak rueng nyan na gamba grek, grek tulak-tulak batang. Tuléh na, "Pakailah grek Arko, tinggal sorong." Bak sagoe beulah radeh na nyang tuléh, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam." Bak sagoe beulah radeh teungku ngon bajée partai geujak u meuseujid, bajée PDI, bajée Golkar, bajée PA, aléh lheueh keutubah na rencana kampanye lé. Hana siap meurumpok ngon Allah. Dak meudeh beulagak tanyoe meurumpok ngon Allah. Itanyoe tajak u meuseujid neupeugah khusus zinatakum indal masjid, ambillah hiasan kamu dikala kamu ke masjid. Watée jak u meuseujid tu hiasan beutôi. Sidroe ureueng agam tajak u meuseujid beulagak pakai jeuem-jeuem hai, nyoe na incin, sôk incin-incin. Beulagak tajak u meuseujid. Sôk bajée jah. Meusti bajée na 10 boh di rumoh lamari, cok bajée 10 boh atô. Kalon dong, kalon peurati 10 boh nyoe teuh nyang paleng lagak. Cok nyang paleng lagak, nyang paleng meuhai, sôk jak u meuseujid. Aci ni ulôn boh contoh, nyang ulôn boh contoh Allah Taala meunoe neukheun. Neupeugah lé Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kamu pandai bersyukur, akan Aku tambah kedua. Makna syukur tu tapeuleumah bak Allah, peue nyang geubri lé Allah. Satu contoh nyang paleng toe, sidroe ureueng inong malam nyoe di Beurawe. Ureueng inong nyan geumeukaôi cukôp treb, ka pernah geudeungoe-deungoe lôn dakwah melalui HP. Geudeungoe sabe bak HP, malam geupeuduek bak punyueng geudeungoe, tinggai geupajan keu meurumpok ngon Teungku Wahid nyang tiga. Rupanya geudeungoe teuk na dakwah lôn sinoe. Bunoe Teungku, bunoe geubeudôh ureueng inong nyan geujak bloe teuk ija krông siôn. Geubloe ija krông siôn Teungku nyang meuhai bacut, geukalon nyoe motif nyoe, nyoe lagak geusôi Teungku, geupasoe lam kadu. Nyoe contoh, dan lé pih hana ureueng peubuet, hana ilham, roh keunan lom. Ya kan? Geupasoe ija krông lam kadu, rupanya watée hiek dakwah lôn jak meurumpok ngon lôn, geukheun, "Teungku, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na nazar bacut ngon droeneuh Teungku, nyoe pat seudeukah lôn keu droeneuh Teungku. Teungku meudoa keu lôn Teungku beuseulamat iman watée maté lôn. Dan beuseulamat aneuk-aneuk lôn Teungku bak titi siratal mustaqim. Teungku meudoa keu aneuk lôn beusaleh, aneuk lôn, lôn beugét, Teungku beusaleh lôn." Lôn seuôt, "Insya Allah, nyoe pat seudeukah lôn Teungku." Rupanya lôn cok ija krông nyan, geuh ka geu-eu watée geubloe. Lôn cok ija krông nyan lôn buka lam moto, ban lôn eu ija krông. Masya Allah, gét that akai ureueng inong nyan. Keubeutulan ukeue nyoe Muharram. Nyoe contoh, ukeue Muharram geuundang lôn keunoe gampông nyoe. Lôn sôk ija krông ata geubri lé ureueng inong nyan. Watèe lôn dong keunoe sampéng Teungku lôn jak, kuteulah ureueng inong nyan na, inan lam kawan nyan. Geureuh keunoe até lôn. Geukalon ija krông nyan kiban bangga nyan bah. Teuntèe geukheun lé ureueng inong, "Ih, Teungku ija krông lôn le." Ternyata, watèe tapeuleumah bak ureueng nyang bi nyan, bangga ureueng nyan. Allah demikian. Oh, lheueh geubi keudroe tapeuleumah u rumoh Allah tajak, bangga Allah Taala. Nyan kheun Allah, meunyoe ka syukur, ka preh beuh peutama. Nyang geulantoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, péng nyang neubi baroe, ya Allah, lôn bloe bajèe nyoe, ya Allah. Nyoe bajèe barô, ya Allah." Ya. Oh, kheun Allah, preh beuh kubi lom. Silop, beusilop meuhai tajak u meuseujid. Gadôh Teungku. Nyan bèk tapeugah lé lé, kalau dia peugah lé. Beumeuhai mandum tathô, mandum beusilop meuhai. Aneuk reunyeun peuet ngon aneuk reunyeun meuseujid beumato silop meuhai. Di watèe Pokololo aneuk reunyeun peurtama. Reunyeun keudua Mirado. Reunyeun keulhèe Neckermann. Reunyeun keupeuet Carvil. Ban taeu na ureueng sôk silop Swallow, tacok takoh dua langkong brôk. Maka peue boh silop Swallow gob Teungku, nyoe keuh nyang bahaya that. Gara-gara Swallow keuh gadôh Mirado. Silop Swallow 12 ribèe, Mirado 200 leubèh ayue. Teugoe ka geusôk Mirado itém lé peurumoh. Eh, ka laén ka silop, beutôi meutuka. Aci neuku pike, eh, meutuka Mirado ngon Swallow. Iji rukok biasa meutuka nyang saban, neuku rukok Samsu Black, kali tapluek, meutuka ngon Samsu biasa. Wajar Samsu ngon Samsu. Nyang aneh Samsu Black ngon rukok Olipah meutuka. Swallow, meunyoe Mirado meutuka ngon Pokololo. Wah, oke lah. Nyoe pat Swallow ngon Mirado ngon Swallow meutuka, nyan Swallow nyan nyang aneh, uneun mandua awi lé tho-tho. Nyang keujeuet tapeugah peuraturan, hanjeuet sôk Swallow jak u meuseujid, beusilop meuhai jak u meuseujid. Nyan hana jak beusilop meuhai. Ban tameuratéb geuseumayang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ingat, "Icok Neckermann lôn, icok Neckermann lôn, kucok Pokololo jih, la ilaha illallah." Geutanyoe meukarat-karat teubiet meuseujid, ka yo keu gadôh silop kan. Meunan, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum," pru teubiet nyan, teubiet phon jicok silop gob. Gadôh lé silop gob. Nyang gura akai tanyoe ban gadôh silop tanyoe ban tateubiet nyan pap nè. Gadôh silop. Jak seumayang model jak cu silop gob. Pancuri. Cit ié hana gèt. Teuthèt bak mai keuh na. Nyang teungoh wét-wét gadôh silop. Macam dudoe geukheun. Ah, dah kacok silop, kacok silop. Ha. Ya, bunoe peugah tukang, ié hana paih, dia hana paih, hana paih. Nyang gura geuteubiet ureueng ukeue, geuteubiet seuratik lagèe nyan lom, meucucu ata silap mandum. Jadi nyang teubiet terakhir that Teungku Imum nyan, tu nyan hana silap. Hana geuteumeung cu pih tagoe hana silap, cu mat. Maka geutanyoe tameureumpok ngon Allah beugèt. Inilah hikmah daripada Isra Mi'raj. Yang pertama geupeugléh dada Nabi, yang kedua geupeugléh pakaian. Itulah syarat meureumpok ngon Allah, barulah sembahyang nyang geutueng lé Allah. Tanyoe lagèe nyan. Jadi meunyoe na rencana keuneuk seumayang beugèt. Aneuk miet muda, uroe nyoe item seumayang, ijaga seumayang nyang item. Aci neueu hana siap seumayang. Ipakèk bajèe-bajèe oblong, sileweuli. Nyan meunyoe bak lôn deng beusaboh tan seumayang. Nyang sôk sileweuli pakèk bajèe oblong, bajèe bulat takuai. Bajèe-bajèe pasai, meusaboh tan seumayang. Meunyoe hana patéh keunoe nyoe ék, lôn eu lôn praktek lôn. Si ék keunoe sidroe, lôn ukur peuleumah nyoe ada lôn. Ijih bajèe ureueng tuha jameun ukur peugah bajèe, sini eu keunoe. Nyoe kon peuleumah bajèe barô bajèe tuha. Nyoe asli bajèe tuha, that ka bajèe nyoe, nyoe barô untuk. Pendakwah nyang hana niki nyang keulung, ilung, sakana tu bajèe. Ha, nyoe bajèe jameun, apa nyang? Pha apa nyang? Dari depan batas pha apa nyang? Meunyoe dari likot, lakèe meu'ah kon tapeuleumah ruweueng. Ha. Ujong bajèe dari likot tutôp boh punggong. Dari belakang tertutup telur pantat. Dan di dalam mana tu? Hai boh, boh pantat, Mas. Mesti boh manok pun itu bisa. Telur, berarti pantat, punggong, pantat, berarti telur pantat, betul. Aci neu, ha. Ujong bajèe rah likot, tutôp boh punggong. Rupanya hikmah jih meunoe. Peugah bajèe jameun panyang, watèe ka rukuk, ha. Ada Allah, watèe tapeugah Allah meunoe, nyoe geutiek meutarek jih. Iék bajèe. Nyan. Ka iék bajèe, nyoe rak likot iék cit. Ileue, sileue geutanyoe deungoe nyan. Watèe ka teupat, itreun jih. Hana mungken ileue iék. Watèe sujud, Allahu Akbar sujud. Nyoe bajèe tanyoe itreun ju peudeh keudeh. Watèe ka sujud. Sileue tanyoe kareuna boh punggong tanyoe meunoe teungku keunong teuôt, jimeutarek u likot ijak. Ileue meutarek u likot, bajèe jak ukeue, neudang rot ateueh, ruhueng punggong u langèt. Nyan ka ureueng seumayang, ureueng peukiek punggong u langèt, nyan. Nyan meunyoe nyang teumbon-teumbon rab karé, meunyoe nyang sujud sibak sisok ileue kan ada teuôt. Nyang keujeuet hana siap seumayang. Hana siap. Meunyoe deuh sileue kolor, kareuna watèe sujud, meunyoe deuh sileue kolor, nyan bateue seumayang. Pakon? Sabab meunoe cit, aurat ureueng agam, aurat ureueng agam di ateueh pusat. Di pusat nyoe nyang ada. Nah, berarti payah tatôb di ateueh pusat. Ureueng sôk siluweue kolor, pat geusôk siluweue kolor? Kan di miyueb pusat. Na tom neu ureueng sôk siluweue kolor trok dada. Meunyoe meunan di miyueb pusat, di miyueb pusat. Sama dengan, iji meunyoe i ateueh rak-rak keu di ateueh pusat, nyoe i likot, ya, ha? Meunyoe hinoe rak noe, noe, i likot payah tapuba jih, beusantun. Meunyoe tagidang meter, sab, tagidang meter, rab, tatarek keunoe, pusat tanyoe, simeter teungoh. Di, entah tabida rak likot, beusimeter teungoh, tatôb rak likot. Iya, baru tutôb. Itanyoe kan rak keu tapeuék i likot iklan. Maka kolor di miyueb pusat. Nyang keujeuet tingkat di kolor, berarti di ateueh nyan mantong aurat sama dengan ureueng nyan hana geutôb, rugoe seumayang, rugoe seumayang. Maka kôb le rugoe seumayang. I seumayang item ijaga seumayang hana itu. Ureueng inong nyoe seuring that-that ureueng inong. Bèk nyang bak artis, lôn artis nyang meulimong hana kupeutih. Idroeneuh bak artis, ya kan? Cina. Ha? Tôb aurat lam seumayang, tôb aurat lam seumayang. Nan teungoh aurat. Hana patéh kalon kitab, na kitab. Ka eu lam kitab. Aurat ureueng inong watèe geutueng seumayang cina. Muka nyoe, hai muka. Nyoe, keueng nyoe. Watèe neumat bak tuleueng keueng nyoe, nyoe pat hinoe muka. Watèe neurah payah u yue pih. Watèe neurah muka beulewat u yue. Pakon meunyoe neurah hinoe paih, kadang-kadang na nyang hana keunong lé, bateue seumayang, jadi gak beulewat, lagèe ureueng peugah tutu jih. Meunyoe lueng 3 meter, tapeugah tutu 3 meter seungoh beulewat. Nah, bèk rot lam lueng nyan. Ah, beulewat keunoe, nyang yub takue. Meunyoe meunan, untuk tatôb aurat, aurat nyoe, nyoe, nyoe yub keueng, nyoe aurat. Muka, nyang geukheun muka nyoe, keueng nyoe. Meunyoe meunan yub keueng nyoe aurat. Nyang keujeuet entah neusôk teuleukom beututôp keueng. Ya, beututôp keueng. Nyoe keueng beututôp. Ureueng inong lawét nyoe teupeu hinoe geuikat teuleukom bak takue. Meunyoe neusôk lagèe jilbab nyang lagèe neusôk jilbab nyang deuh keueng rayeuk, bateue seumayang. Maka lôn kalon artis-artis mandum lagèe nyan. Nyang beugöt. Beugöt. Hék neuseumayang pula pingkui droeneuh neubuka aurat bateue seumayang. Maka hati-hati, meunyoe ka neutem seumayang, neujaga seumayang. Cara jaga seumayang, jalan satu-satunya beuna beuet, beuna beuet. Nyoe nyang penting that, beuna beuet. Dan bèk jak deungoe tagob. Itanyoe i Aceh na ulama, lagèe ulama Aceh peubuet. Meunyoe tadeungoe tagob meuramah, ka lôn peugah, u Arab tajak meuramah. Di Arab teungku ibaca Fatihah nyang kheun bismillah. Artinya kunut suboh hana teungku. Di Mekah hana kunut suboh, di Madinah hana kunut suboh. Nyoe ka beuhe lôn peugah, bukan lôn ka trok keudeh lôn jak. Hana. Di Madinah ibi watèe keudeh meusti tabaca, abéh, di Mekah hana teungku. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Keudeh itu, hana deungoe baca kunut. I Madinah idong, ipanyang Madinah. Madinah trép seumayang. Sitarukok Allahu Akbar nyang tabaca Subhana Rabbiyal Azim, 11 goe tabaca mantong piôh. Meunyoe tasujud, goe trép sujud. Ibaca ayat panyang-panyang. Meunyoe i Mekah meukarat sabab na ureueng tawaf. Nyang keujeuet meunyoe nyan ya eu nyan ata nyan hideh neupuwoe keunoe droe-droe meuramah. Di Madinah uroe nyoe teungku Mekah Madinah nyan ka dikuasai lé Wahabi. Wahabi. Nyang keujeuet ureueng nyan ka trok jih Syekh jih bak nyoe na Syekh Jabir nyan. Ah, Syekh Jabir nyan ka lheueh pidato jih di Beureunon sampai geupeugah nyan tarawih lapan rakaat kon 20. Itanyoe di Aceh ubena ulama 20 seumayang. Nyang meunyoe jak teutot Syekh nyan ka keu ujong Syekh Cong lom. Nyoe keu bèk Syekh Cong, nyoe tanyoe na Syekh droe, na ulama droe teuh. Watèe ka hana muphom lé, na lam ateueh mantong na pesantren, na ulèe titi mantong plueng keudeh jak tanyong keudeh pasti, dan peue nyang ka geupeugah lé ureueng nyan, insya Allah, meunyoe ragu cit nyan plueng u Lamno keudeh mantong na ayah di Lamno atau abi Lamno, mantong na Abbas Asnawi keudeh. Tameulakèe ulama-ulama nyang leubeh panyang umu neubi lé Allah, na pat na teumanyong ukeue bèk sampai aliran sesat nyoe. Aliran sesat hana that yo, tetapi nyang yo nyoe sesat tanpa aliran. Nyoe nyang brat yo. Mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, nyoe keumantan yang dapat lôn sampaikan, tanpa terasa jam poh 12 lewat 15 menit waktu Indonesia bagian Berawi. Itu bagian gob, bagian droe ju. Sebagai penutup, dan buat cara orang doa. Ya, nyang meudoa nyoe ngon Allah, kon keu lôn, kon ngon lôn, ngon Allah urusan. Khusyuk hana khusyuk urusan droe nyoe. Nyang yakin droe ngon Allah, ngon buet jaroe.